Te svintsol tume o Del, ai te aven savore bahtale, ai te jutil tumenge o Del o Svinto, kai godi ashunen. Ajes kamas te prezentis tumenge ek dokumentacia, ek dokufilmo, ai kodo dokufilmo bushol 40 bersh o vast le Devlesko ando Njamtso mashkar le Rom. Ai kamas ande kada dokumentacia te sikavas tumenge 40 bersh sar lel pe buchi le Devleski ando Njamtso. Anda kodo lav tume mansa ande ek amborim bisterdi, vorke mai purai vremea, lav tume mansa, te amboldas ame hantsi palpale la vremeasa. Vuže o numero 40 si les ek simbol ande Biblia, ai butivar arakhas les ande Biblia, vi 400 bersh sas le Judaia phangle ando Egipto, 40 djes ande Biblia pale si le ek baro semno ko Mozes postisardea, maladjilo le Devlesa pe pla ing te lel le 10 krisa pale 40 djes. Ai sikavel amenge vi angle ke 40 bersh phirde le Judaia ando deserto, ande pusta, ande vüste, ji punidine ando them o svintsome. Ai dikhas vi o traio le Mozesosko, vo sas 120 bershengo kana mulo, numa ande trin kotora lesko traio ramol les e Biblia. Ek data 40 bersh sas ande shkola sar o shav le faraonosko, ek data sas 40 bersh sar nashado ando deserto sar ek bakreari, ai ek data sas 40 bersh sar o profeto, katar o Del tradino te phiravel o narodo le Devlesko. Sa kotora po 40 bershenge. Ai dikhas akana vi o Yesus ando Nevo Testamento 40 djes postisardea, rudjisardea te maladjol le Devlesa te pherdjol mai but anda e zor le Devleski. Ai sa kadea dikhas vi o Yesus kana vushchilo andal mule, mai beshlo pala djes la Patradjako 40 djes pe kadea phuv te sicharel le pai amperetsia le Devleski. No e vorba 40, o numero 40, si les ek baro simbolo ande vorba le Devleski, ke sikavel amenge ek kompletno vremea testoski. Phenas kadea zumaimaski, ek pherdo vremea, kompletno vremea, po Vorbereitung, te preperil pe o manush, si le 40 o simbolo. O simbolo 40 si ek nevo Anfang ai getomo. Ek nevo start ai nevo getomo. De anda gor lel pe o manush, ai getol o manush, si 40. 40 djes var bersh, o numero 40 bushol vi reformatsia. Ke pala sako 40 bersh ande Biblia sas ek phandado kotor vremeako, kai o Del speciel kerel vareso peske narodosa, peske themesa. Ai kana getonas le 40 bersh, vorke o numero 40 phenas, 40 djes, var 40 bersh, var 400 bersh, lelas o Del reformatsia te kerel de neves buchi mashkar pesko narodo, vorke peske narodosa, ai e vremea kodea kai nakhle sas vremea zumaimaski, vremea kai barion le manush, vremea kai dichol kon si o manush, ai vremea kai preperil pe o manush, ai vremea kai lel pe, ai vremea kai getol. Ai pale de neves shai anfanguil, zachinail, lel pe ek nevi reformatsion. No anda kodo ame pachas ande kado gindo, ke kadala 40 bersh o vast le Devlesko mashkar le Rom ando Njamtso, anda kodo si kada dokumentacia te na bisterdjon uni vurmi, te na bisterdjon uni pasurea kai mekleas amenge o Del o Svinto. Ke ande kodola pasurea kai meklea o Del vurmi pala peste, shai arakhas ek baro barvalimo, ai but lashimo, ai but mishchimo. Anda kodo kamav te phenav tumenge, le vurmi kai bisterdjile, kacha dokumentacia anel le angle, var palpale. Ai anda kodo vi si ande Biblia ramome o Deuteronomium, o panjto buho Mozes. Te anel gindo palpale, te odnovil, e noyan te kerel so kerdea o Del mashkar pesko narodo. Ai vi o Doppelwerk katar o apostolo Lukas, o ramotori, o Lukas o dohtoro, ramosardea o Evangelium, vorta la interview kata sa l jene kai sas marturea jakhenge kai dikhle l Kristos, ai porme ramol sa e Entwicklung, sa sar kerdjili le pervo khangerea, ai sar o Del halol le pervone manushen ai kerel lensa buchi. Sa anda kodo vi ame kamasa kadea te aresas tumensa ande kadea dokumentacia, filmosi, si te dikhas le vurmi sar kerel o Del peski buči ando Neamțo maškar le Rom le Neamțoske, haj kamas ande kodola vurmi te žazvi andel vurmi manušenge kaj halosarda le o Del. Manuš kaj halol o Del, kaj kerel lenca peski buči pe kada phuv. Anda kodo kamas ande kada dokumentacia te astaras de anda berš o 78-to, ke kothe si o maj baro pointo, e maj bari vurma, kaj laske bewusst gândosa puterdej vi amenge, haj vi maškar o narodo, e buči sar puterdžol le Devleski. No kothe si te avel ame e meta katar las ame, o 78-to, ži puňare sas le 40 berš angle pe kača vremea so akana sam. Sa anda kodo interesno sas te avel mange tumenca te dikas vi o trajo le Romengo generell andel berš le 70-to, kodo bušol le 70er, le 70-to berš sas e vremea koda, intrego dekada sas jekh vremea sumnakuni. Sostar? Ke le Rom sas atunči desa zor ande peski religia e romaji, andel čirvimata, andel pomeni, te žan kal khangrea, te žan ka thano svinto. Opre sas le Rom ande religia, vi andel financurea, ando kapitalo sas le Rom le 70-to desa opre, aj desa mišto. Vi ande kultura e romaji žanas atunči pačiva, abeava, khelimata, džilabaimata, sostar? Ke le manuš trainas ande community, le manuš trainas ande kumpania, haj koda kumpania, so romilajsas sa ande jekh than, andel vudrona, 30, 40, 50, po 100 vudrona, tradenas le Rom so romilaj ande jekh than. I vende kaj resenas, trainas amare Rom andel khera, haj vi kothe žalas le patradža, le Krečunurea, haj kultura e romaji angle, haj vi intrego standard le trajosko 70 berš si desa interesno, le Rom line andal 70-to berš but te phiren andel thema, aj te keren urlaupurea, vacation, te dikhen e lumnea vi avreal. No, ande sa te phenav tumenge, desa, desa interesni sas le berš le 70-to, anda kodo aven manca, aj šudas hancile jakha po trajo le Romengo andel 70-to ando Neamțo. Si te dikhen bute manušen, bute Romen, ke anda sa l vici, sa o narodo, sa l manuš, kreuz und quer, pa sa korik, anda Neamțo, kada dokumentaciona naj jekhe manušeski, kada dokumentaciona si pervo pa Del, aj dujto sar o Del kerel buči maškar o narodo le Romengo ando Neamțo. O Del te svincol tume, žas akana angle. De ma, Devla, so mangav. So mangav. Pala muro te na šav. Jaj, jaj, mamo, me merav. Ševari, ajde vari mila so kerdam. Me merav, muro ilo paradan. Ševari, anda tute me merav. Ke me merav, taj paruvav. Me hasajlem, me lilajlem, anda late te romalem, den la mange, den la mange te kamen. Na meken man te merav ke kamav. Ando keri dikhen čirikli parni, kaj avel. Šukar luludža pe bar, suva mange ga šukar, ducari, ducari, ducari. Ai sa kada buchi la pe danda gor ande kada dokumentatsiona so penas, le 40 bershenghi, la pe o Del katai yek rom te servil pe kai bushol Georgi. Ma kamas anglal te penas ke sas uni jene vi inke mai anglal ando Niamtso, sar kai janas akana pala informatsia ke kacha dokumentatsia si palal Augenzeugen, marturia kai dikle pe peske yakha kada vremea, hai vi andal dokumenturia anda biro, anda ofisa kata amaro pral o Heinz Mann, kai tradea mange intrego ofisa, intrego biro, 60 bersh intreji la misionake, hai vi mai anglal. Sas ek manush ando bersh o 30-to vujem kerelas buchi sar pastoro, vo busholas Yaya, hai sas ek rom anda lovaria le Niamtsoske, ai kerelas buchi le Devleske sar pastoro, sar evangelisto, ande Berlina. Kana deas o marimo, hasaila koda Bewegung, hasaila kodo grupo, ai manas vurma pala kodola manush var pala koda buchi le Devleski. Vi ando bersh o 67-to, Mai avile le phral anda Paris, cã von vujam but bãrš mai anglal sas ando Del, ai phirelas e buči lende te keren evangelizația peste ando them, ma vi ando 67-to mai sas, cã sãca džilavi amaro phral, o phuro Nono, o phuro Nene, o Lolea, o Stevo, mai sas kadala Rom, k'amare Rom. Ando 67-to bãrš, amare Rom thode lenge te han, te pen, primisarde le šukares, numa či primisarde l' Rom atunči amare o evangelio. Hai sa kadea mai tradeas amaro phral o Heinz man, hai ole kose ande ek than, mai zumade ek data pe kaver rig le Neamțoski, ande ek foro kai bušol Moers. Kodo sas o bãrš o 71-to. Mai zumade te traden jekhe Romes andal čhurearea kai bušolas Berto, hai jekhe Romes andal zângeresči kai bušolas Nono. Ai vi von avile, ai zumade ek vreamea te keren misiona ando 71-to bãrš. Vujam kote dikhle von le Georges, hai vi o Georgi sas ando Moers kal Rom, ai zumade pe ek vreamea, porme la vreameasa bisterdžili kodea džela cã pale l' Rom primisarde le šukares, numa či primisarde o evangelio. Anda kodo trubul te phenas cã e buči le Devleski nakhel vast vastestar kal manuš. Jekh pharavel e phuv, o kaver thol e sămânța, o kaver šorel pai, o kaver lel e fruta, ai kadea džal e buči le Devleski, kai phenas mai anglal. Pe sa e vreamea vi mai anglal sas o pastoro, o gažo, kai bušolas Gerhard Heinzmann, ai vi vo rodelas te kerdžol pe ando Neamț e buči le Devleski, ai de andal 60-to bãrš kerel buči maškar le țânturea, ma či birilas te del pe l' Rom. Kadea ta poznaisajlo, prinžarda pe le phralesa, le Georgesa anda Francuzo, hai kana avelas o Georgi kathe ando Neamțo, vujam ande l' 70-to bãrš, pe ando 69-to, te dikhena si le patreţi, sar servil le gažesa, al Heinzmannosa, ai thol les o Heinzmann vi te džilabel, ai vi te pričol, ai lel pe e buči vujam ande l' 70-to bãrš, ande l' 70-to bãrš, lel pe amaro phral, o phuro o Georgi, ai kerdžol mai prinžardo maškar le Rom amare, cã dikhen les le Rom butivar pel thana, le pleațurea kai sas vudronenca milaske, arakhenas les, arakhenas les le Rom, cã avelas kal špiti kal nasvale, hai rudžilas, avelas kana hainas manuš, merenas manuš, avenas, hai pale phenelas pa Del, phenelas o evangelium, phenelas pesko pačamo, ai že ando 73-to bãrš arakhleas jekhe Romes kai bušolas Mišu, ai kai prinžardea l' Mišos, polokorãs dea ande kumpania kai si l' Rom le Giurconi, ai prinžardea vi l' Mišos ke dades, leske kaken, ai kadea vujam mai but džene žanenas anda amare Rom le Georges. Ai kamas te phenas akana vi če ženo si kado phral kai čače šai phenas, o Del ramosardea lesa storia, storia ramome, vi ka Del, ai vi kal manuš. Amaro phral o Georgi si Rom anda Francuzo, vo si Rom anda e Vița le čhurearea, hai leski romni bušol Kristina. Sas le ek šukar familia vi pe kodea vreamea, hai mundro šave, šeja, ai amaro phral o Antonio, o Mani, o Mario, e Ninita, e Milka, ai sa kadea familia intrego čačes sas ando servimo, amenge kana godi, cã kadea prinžardeam le. Kana godi sas ando servimo, mai palal vi avasan te mothas vi kal šave, sar žal lengi buči mai angle, numa tãrdžuvas akana ka phral o Georgi. O Georgi sas ek baro džilabatori, kana džilabelas čačes, grezonas pel mas pel manuš, ai kana delas duma, ek baro kamimo sas ande leste, ande kodo evangelium kai phenelas. De anda gor, la vreameako ande l' 70 sar miščil pe polokorãs cã nas khangeri, či kerdea misioni, numa phenel kote kai arakhel le Romen pa Del, musai vi te phenas cã o mai but perel sar cã pe ek bah. Sostar perel pe ek bah? Cã l' manuš rimon les, asan lestar, cãrden pe karing leste marimasa, kušen les, hal lažav, hal čino pala evangelium. Kadea polokãs, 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 žal angle vo kadala dželasa cã či tãrdžol, ai sas lesko rudžimo so butivar phendeas amenge: Devla, ker jekh manuš te ambolel pe. Atunči pačav kam boldel pe buči, haj putrden mange o drom. Ande kodea vremea phende amenge vo kado, haj sar sikavela amenge vi istorija, ke ando 77-to, 1977-to, sas o Georgi pe ek than ando München, haj kothe sas lenca o Heinzmann, kaj misija cântongi gažengi, numa vo sas o rom kothe po than, haj kothe po than ando München malađon, či žanav sar, numa maj but džene malađon po than. Haj kothe po than kaj malađile ando München, den pe 500 rom ka Del, kaj ande kadea dokumentacija si te aven pomenime. Sar na primer o Kako Sava, o Laci, o Mišu, o Kolja. Kadala manuš den pe ka Del, haj vi lenge familiji, ando 77-to, haj Mila, kana gătosajlo Milaj, gele tar le rom hulađile, ke kadea sas amende, savoro gele ande peske khera, haj ando 78-to, 1978-to, perel te kerel o Lekhosek haj o Heinzmann le cântonca misija pe sama sa le romengi haj vi le cântongi, haj kodea misija perel ando Saarbrücken. Kado si o 1978. Haj kothe si akana, kaj pale malađol kadale manušenca, arakhen kadala rom ka pesko pervo bolimo. Kothe po than maj but rom si, kaj si prinžarde rom, kaj vi dikhena le, žanen le, prinžaren le, numa či primin o evangelium, numa dikhen so žal pe. Haj kadea lel pe o start ande buči le Devleski ando Njamco. Pala kajči berš so nakhle, sa amaro phral o Georgi lo ande buči le Devleski, haj lo preznaime amende sar o angluno pastoro pe sa o Njamco. Bari buči kerđili sostar, ke vo sas o angluno rom, kaj andas amenge vorba, haj kerđili buči, anda kodo dikas les vro dži ek vudar, anda kodo dikas les ek start, anda kodo dikas les ke vo miščisardea o baht te amboldel pe, te phirel e buči le Devleski, haj ži adžes lo džindo haj respektime, pala kajči berš inke lo ande buči, haj džindo lo sar o angluno pastoro ando Njamco. 40 berš o vast le Devlesko po Njamco. Kadala 40 berš dokumentacija sikaven sar avilo o Del ando trajo amare romengo ando Njamco. Kado si o berš o 1978, kaj putrđol o revival, putrđol o Erweckung, putrđol ek žuvindimo, haj čačes ke ramosardas o Del amenca, amare romenca, ek nevi istorija, ek nevo kapitolo ando trajo le romengo. Aven amenca ande kadea vremea, kothe kaj cera, haj dikas sar miščil pe o Del maškar amare rom. Saarbrücken. Ando Njamco, ando berš 1978. Ando 7-to šon, e dujto mondial konferencija romani internacional. Kerdi kata amare phral le cânturea haj le gaže. Pala but džesa bršindeske, trđilea o bršind, haj lel pe buči te anzaren e cera. E misiona la kerdi kata ek organizacija khangereaki, kaj egzistil de anda 54-to berš. Tala phiraimo kata ek phral, pastoro, kaj bušolas Lekhosek. Vo si o pervo pastoro, kaj lea pe te kerel emisiona Romenge. Ande sa l tema sas les de anda 60-to berš koordinatorurea gaže ande Italia, ande Belgia, ando Njamco, ande Anglia, ande Amerika, ande Špania. Aj kerenas buči ande ek than pe sama le Sintongi aj le Romengi. Anda le 60-to berš phangle pe but Rom ka emisia kaj bušol Vie Lumière. Vie Lumière bušol Trajo aj lampa, raza, Leben und Licht. Haj ta dikas sar starain pe anda sa o ilo, vi pheja, vi phral, Sinturea, gaže, katkase o phuro Matej, anda Paris, Rom andal Kalderaša, te anzaren e cera pe kado than. E organizacia kadea la phiradi katar komiteto kaj si kerdo andal phral le Sinturea. Le koordinatorurea opral pe kodo komiteto si manuš phral pastorurea kaj si gaže. Jekh anda lende si amaro phral o Heinzmann, o Gerhard Heinzmann anda Njamco, haj vo organizisarda lenge kado than. O prezidento ande misiona Vie Lumière si pe sa le Rom pe kodea vremea, amaro phral o Jimmy Meyer. Katka dikhen akana amaro phral o Gerhard Heinzmann, sar del reportažo kaj nemcicko televizia, kaj lel pe buči le Devleski vi ando Njamco maškar le Rom. Katka dikhen amaro phuro phral o Jožo anda e Belgia, haj katka čhiden pe le phral anda maj but thema, katka si o Igo, o Toša, o Juntek, o Fardi anda le ka kadea misiona, kaj sa pe kodea vremea vi vondine pesko trajo ka Del. Amaro phral o Lekosek del kathe studio le pastoron aj le servitoron, vi Sinturea, vi gaže, aj vi amare Rom. Kathe andre dikhen o Berto, o Papaj, o Jajal, o Giorgi, o Bučuk, o Lulu, o Fardi, o Jojo, aj but andal predikatorurea anda kodea vremea. Ka kadea misiona si vi amaro phral o phuro o Nono, o Nene anda Paris, kathe si o Jimmy Meyer, kaj del studio sa le servitoron. Kado video phenel amenge desa but. Ke pe kodea vremea sas koordinatorurea maškar le Rom, o phuro Rom anda Paris, o pastoro Stevo, haj o Berto sas koordinatorurea de anda 67-to berš, ka Lekosek, kal phral le Sinturea, haj romani misiona. Orme kata kadea misiona, amaro phral o Lulu avilo vorta ande Amerika, ando 78-to berš, haj ando 79-to, pala kadea misiona, si te thol antrakto, applications te thol, ka Lekosek, ka misiona, te kerel vo komiteto, kaj egzistil ferde andal Rom. Haj halosardal pervone ženen. O pastoro Fardi anda Švedo, a o pastoro Berto andal Rom čurarea. Haj lea anglal, sar prezidento, te kreil evangelizacia independent pe sama ferdi le Romengi. Kathe dikas so sas o gor, vi maj ande vurma sos te sikavas tumenge, sar lel pe e selbstständige buči le Romengi, ande sa e lumea e Indépendant puchi katar vi e Lumière, kai de katar kacha misiona lela inke mag data 13 bersh, te shai puterdiol e chisto misiona romani ando bersho 91-to e Semeri. Kado video sikavela amenge che shukar zhal e buchi le Devleski mashkar le gazhe, kai thode pe pe sama le Romengi, amare phral le Tsinturea, amare phral le Churearea, pormea resil zhi kal phral, kal Rom, ando Paris, hai sar del e buchi le Devleski akana international, vi amende ando Neamtso. Kathe sikavela amenge o video, ke tang than, tsira than si le Romen ande sa kadia organizatsiona, numa avel lenge but zhutimo katar le gazhe, katar le Tsinturea, ke sa o materialo de katar e tsera, kon anzarel e tsera, e organizatsia avel sa ande misiona vi e Lumière. E tigra kai dikhen si katar pastoro Kolea, leske heangi. O zheno kai khelelas pe la tigrasa sas o Latsi, o pastoro anda kher. Akana dikhen e historia sar lel pe buchi le Devleski mashkar amare Rom ando Neamtso. Katka dikhen akana Rom, zhuvlea, phurea, andal Simivoni. Katka si l Rom amare anda Neamtso, o kako Sava, o Toni aven ande bar. Le shave le phure neneske, o Georgi hai o Vania, keren buchi romani hanomaski. Le Rom anda Paris den anda gorle ande buchi le Devleski ando Neamtso. E phuri romni si e bibi Sofia, e dei le phure Ruloski, o pastoro kai sas anda Paris. Rom anda Paris, ai Rom amendar anda Neamtso. Kon sar dashtil, sar biril, len than po placo, te rudjin le Devles, le bares, le svintones. Pasha vudrona le Romenge astardiol e misiona e romai. Kathe akana so dikhen si, pa kacharik sas le Romnia anda e Belgia, anda Frantsuzo, anda Rom le Churearea. Ai pa kacharik akana dikhen le Romnia, o Rom amendar anda Neamtso. Kal vudrona zhal e misiona le Romenge. Ai drago Romenge te ashunen kade. Amaro phral o Georgi, amaro phral o Jožo. O Antonio, anda Paris le Rom, zhutin ando djilabaimo, o Jojo, o Lole o gitaristo, le phea andal Romnia le Churearitsi. Pi glati ai luvudin le Devles, ko Del avilo ando trai le Romenge. Amaro phral o Georgi nakhavel bute zhuvlean, Romen ando djilabaimo. Amaro phral o Yayal inkrel o mikrofono kai gitara. Amaro phral o Kolea anda Paris, ai o Lulu, ai lenge zhuvlea, korale ole kathe, haj žan le džilanca, le rudžimasa, te luvudin le Devlesko svinto anav. Amaro phral o Kolja, o pastoro, phenel testimonio, haj vi predikil paj vorba le Devleski, amaro phral o Mišo, o šav le kako Lajošesko, le phure Đorđeske šeja, džilaven le Devleste, amari phej e Piroš, e pervo džilabatorka ando Njamco, džilabel pe gloria haj po barimo le Devlesko. O koraljo le Parižosko, džilabel po barimo le Devlesko, le Rom amare anda Njamco ašunen kaj vorba le Devleski. But Rom, andal phure Rom kathe, andal vestime Rom kathe, anda Njamco, 3 džes gelea e misiona, amaro phral o Kolja anda Paris pale phenel testimonio, džilabel, haj anel le Romengo evangelio. Amaro phral o Berto, o papaj, o Bučuk, e kumpania amari le Njamcoski, o kako Sava, sike si lese peleria e parnia ando vas. Haj sa amare Rom le prinžarde, le vestime, dikhen me kaše. Rom andal Nonokoni, andal Simivoni, andal Đurkoni, andal Bumbulešči. Amaro phral o Jožo anda Belgija, von vužon sas ande buči le Devleski but berš maj angle, paj stingo rik so pastoro Nono anda Paris. Haj kada lel than e vorba le Devleski maškar amare Rom. Le phure Romnja anda Njamco. Thon kan so si o nevo drom, so si kado kristianizmo, so si o evangelium, so bušol ko Del te da peske šaves. Une žene bandžon angla Del, haj den pesko ilo ka Del. Kathe si akana Rom andal Saarbrücken, le pervi žene kaj den pe ka Del. Anda sa kada kumpania le Njamcoski, andal Rom haj le Romnja, ek burni Rom ferdi den pe ka Del. O kako Sava, o kako Đuri, o pastoro Kolja, o pastoro Fardo Brato, o phral o Juntek, o phral o Zoni, le kako le Vulosko šav. Kadala si le žene kaj len pesko bolimo ka kada misiona. O Laci, o šav le kako Lajošesko, haj o Mišo. Kadala si le pervi žene kaj boldžon ando Njamco, le kaver manuš katar kada misia huladžon, numa kakala žene so phendem tumenge, haj lenge familii, lenge žuvla, ka kada misiona nakhen o pervo bolimo. Preperil pe o bolimo džes kurkesko. Anda sa kodo but narodo, kadala si le žene kaj nakhen o bolimo. Kada lel pe buči le Devleski ando Njamco maškar amare Rom. Le Rom goton peske vudrona te bolden palpale ando Paris, le cinturea palpale ande peske thema. Katka akana ando patreto dikhen o Mišo, šav le kako Lajošesko, o kako Sava, o pastoro Kolja, leski dej, e bibi Veronka, o Laci amaro phral, ando paj si amari phej e Piroš, ke phel le Laceske i phel le kako Lajošeske. Bolel le o Đorđi, amaro phral. Haj kathe si akana but sinturea, gaže. Haj le Rom, e kumpania kaj sas kothe te dikhen. O maj but narodo či line kado dromo nevo, haj katar kada misia akana gotola, hulađol sako ande peski rit. Le Rom kaj primisarde o evangelium, o kako Sava, o Kolja, o Fardi, o Juntek, o Zoni, kadala žene džan angle le Devlesa. Aleluja, o Del te svincol tu, muro phral, muri phei, tu kaj akana thodan tu te dikhes kako video, kača dokumentacija, kača dokumentacija bušol o vast le Devlesko, haj adžes kamas te das tu sa duma, te phenas tuke jekh cera pa istorija la amara misiona, sar o Del avila maškar amare Rom, maškar amari kumpania, anda amaro them, ando Namco. Haj katka sim adžes mure dadesa, le Tonesa, vo si jekh andal manuš le maj phure la misionake, jekh manuš kaj si martero pe koda vrama kana o Del avila maškar amare Rom, haj anda kodo adžes kamas te pušas ame lestar duj trin vorbi, anda koda vrama sar sas, so kerđila, sar avila o Del maškar amare Rom, maškar amari kumpania. Haj pe kado toni adžes kamas te pušav ma tutar duj trin dživanura. Ando berš 1977 avila čiro papo, jekh andal pervo Rom kaj o Del o žuvindo. Šaj phenes amenge jekh cera pa čo papo, kon sas vo, ande če pačamo vo inkerđolas ande koda vrama, haj sode beršengo sas vo ande koda vrama. Muro papo sas o Sava. Haj muro papo Sava sas jekh Rom, kaj sas anda i kumpania le Đurgonjengi. Haj muro papo sas Rom, ande peske berš kana da pe le Devleske, vo sas 60 beršengo. Numa kamav te anav tumenge duj trin vorbi angla kodo sar te aresel vo te del pe le Devleske. Ando 74-to berš so me serav, o Romo phuro, kako Đorđi, vo sas žuž maj fugo ando Njamco, numa me phenav tumenge muro eserimo so me serav, avilo kado Rom amende le Vurdonjesa, peske šavorenca, peska familijasa, haj la te phirel amenca kado Rom, haj kerelas amare Romenge khengerea, kerelas lenge misie. No ande koda vrama amare Rom sas desa zor ande buči le katolicko, le Rom phirenas kal Lurdi, phirenas kal svinti thana, phirenas, haj le Rom desa zor sas ande pesko pačamo, desa zor vi muro papo sas ande pesko pačamo o katoliko, haj desa zor lelas pe vo pala i buči o katolismos, te vo vi phirelas kal khengerea le gaženge, kana sas kučuno, kana sas patrađi, kana sas džesa bare, vo phirelas kal khengerea le gaženge, sar jekh katoliko. No vo sas jekh Rom ande peski buči desa zuralo ande pesko pačamo, haj vo sas jekh Rom vi kumpanjako, vo sas jekh Rom rindosko, vo sas jekh Rom dživanosko anda amari kumpania, haj sas vi respektuime. Ande kada buči kana avilo kado Rom amende so me sar kaj phendem tumenge kaj serav, anda 74-to milaski vrama, avilo amende kado Rom peska familijasa, leske šavoresa, cinoresa, haj la te phirel amenca, haj kerelas vo svako dujto, svako trito džes rudžimata, khengerea kerelas, haj so kerelas kado Rom, tradelas amen le glaten te či das kaš, haj kerelas, jag kerelas, haj kothe čidelas amare Romen, amare manušen, vi le ternjen, vi le phuren, haj kothe kerelas rudžimo, kothe kerelas, khangeri kerelas, delas duma pa Del, džilabelas pe gitara lesko šavo Antonio, lesko šavo Antonio sas Rom terno, šavoro terno šaj phenav. Haj vo sas vi, vo sas Rom terno, nas vo phuro, desa maj but maj terno sas sar amare phure kaj sas. Haj o Rom avilo, haj thoda pesko šoro maškar amare Rom le strija, haj anjelas e vorba Devleski, no phenav tumenge čačimasa, o Rom asanas lestar, marenas muj amare Rom lestar, či lenas e vorba Devleski, numa o Rom sa jekh či mukelas pe, či terđolas, haj kadake But vreama gelea e buchi le Devleski kai avelas ke amare rom, kana delas o iven pali phirlas ke amare rom andal khera, hai kai godi avelas kado rom o phuro, le romenge nas mishto, kana dikhenas le Georges, kana dikhenas le phenenas pale o rashai avilo, hai le rom amare ande koda vreama sas le pachamata, kai daranas katar le rasha, te mora ande koda vreama phenenas rashai ferdi avel ka mulo. No, chi terdilo kado rom, makar halas lajav, halas but stramimo, halas katar le rom, le phure, katar le terne, vi katar le juvlea, katar le romnea, ale vo sa yek avelas, ai phenelas pa Del ke amare manush. Ande ek jes sar kai phendem, kerelas kodola khingerea, kodola misia, ande koda vreama so sas, nash gela bari sar ajes kai janen tume, gela sas ka Jagori, vor avelas khere ka muro papo, vor ka muro dad ando kher, hai delas duma lensa pa Del. Kadake ande ek vreama, ando 77-to bersh pale phirasas le Vurdonensa, amare kumpania, amare rom, hai ashundam ame te ek misia keren le Sinturi, hai kado gajo o Heinzmann, hai o pastoro Georgi sas lensa ko than. No kai samas ame kothe, kai samas pe kola riga, hai nas ame pacha, nas ame thana, te thas ame Vurdonensa, te ande koda vreama sas phares le Vurdonensa te beshas varekai. Hai ashundam te si pacha pe dui kurke ando kodo for ando München. Lam ai tradam kothe, phendam muro papo, phende leske phral, ai kumpania kai samas ande ek than, no me simas shavoro terno, muro shavoro simas, no mai serav sar ajes kada buchi. Ande koda vreama dinge pe duma, phende aven tradas pe kodo than, no muro papo, muri familia, muri kumpania, iu janenas e vorba le Devleski, kai kerelas lengo Georgi le khengerea, kai kerelas lenge le rujimata, ai sas voniush kai sas lenge buchi bekannt, janenas la numa von, chi kamenas te avel le zu tun, chi kamenas kanchi te avel le kadala gelasa. Numa sostar traden po than, ando München, kai si misia e tsera le Sintongi, de palai pacha, te shai phiren le rom ando gav, te shai avel le pacha po than, te shai phiren peske ano gav. Kana reslam pe kodo than, kana reslam, jalas le khengerea, janas le misii, hai kerenas kala Sinturi, hai kerelas o Heinzmann kerelas, ai o phuro, o pastoro Georgi, sas lensa, kai kerelas vi vo lensa buchi, hai janas ande koda tsera. No ande ek rat, kai gelo muro papo ande tsera, hai ashunda e vorba le Devleski, kerda o Del peski buchi kerda. Hai kothe varekai pinjarda e vorba le Devleski pinjarda, hai varekai azbada les o Sfânto Duho. Hai kana pushle pe kon kamel te del pe le Devleske, gushtilo o rom, hai da pe le Devleske. Hai da pesko traio, hai varekai pinjarda o chachimo le Devlesko. Hai kana avilo avri ande koda tsera, pushen pe lestar le rom, pushen pe lestar le manush, pushen pe leske phral lestar. So kerdan, Sava, sar tu vushtilan, so tu gelan te anglal te keres? Hai phenel muro papo, vareso achardem, te varekai kadala rom so phenen, si varekai chachimo, te o Del trail, o Del lo juvindo. Pe kada buchi, atunchi, kana da pe le Devleske, o pastoro Georgi mai but astarda te phirel ka muro papo. Kathe sam ando kher mure kakesko, o pastor Laci, ai keras ek dokumentacia pa o servimos, pa o vast le Devlesko, 40 bersh pe le Rom ando Njamco. Sar arakline amare Rom ka Del, sar ashunde pervo data o evangelion, sar dine pe amare familii le Devleske, ai sar servisailas o Del pa chiro traio. Ai manglemas te shai keres tu hanci vorstellen. Manglam te phenav tumenge, dav tume ek djes lasho, o Del te sfentsol tume, ai kamav te phenav, muro dad sas o Lajos. Amen sam anda Luboni, sa sam amen Giurgoni. Ai shai phenes amenge, kamas te janas, sar avilas e vorba le Devleski karing amende. Amaro phral o Georgi, vo andas amenge e vorba le Devleski, numa mai sas lesa mai but jene, numa el manush chi primisardine, marenas penge mui lendar, ai kola avel phral Gelineta, ai amaro phral o Georgi zumavelas mai angle te phenel e vorba le Devleski. Makar chi priminas, asanas lestar, kamenas les te maren, nashavenas les. Ai dikhelas o rom deci kana chi primin, zhastar mashkar le kristianura amare tsintura, kai kerenas le tserasa. Ma voi avilatar andi amari kumpania, te amare manush sas mai kovle. Numa andi kodia vremia nas konik gondo, ai konik chi kamelas, i lazhavestar sas lende, baro lazhav sas, te mukel pesko pachamo, o purano. Ande ek bersh, 78-to, muro phral asundas te vosi varekai le romensa, ai kola rom marenas pe lestar mui, asamo. Ke muro phral zhanelas les, mai de mut da pe voi le Devleske, ma inke nas goldo. Ai zhal kuthe andi kodia kumpania, ka George, haida George, dikhes le rom kache maren tuke ferdi mui, ai kache chan tuke kach. Haida amenge, ai me kamav te bolzhav. Kana asundas, la pesko kempingo, avilas amende ande bar, te milas amasa mure kempingonsa. Ai kai avilatar vo amende ande bar, phenela amenge e vorba le Devleski. Samas kuthe ke 15 kempingura, e Korojaski familia, ai muri familia. Ai kai asundam e vorba le Devleski, dam ame le Devleske. Ai o Georgi phendas amenge: Pa dui kurke stavela molimo. Sar kai phendas pa dui kurke, i kadia sas, ma kamav te phenav tumenge pashes. Avelas o gindo ke tu pachas tu ando Del. Tu pachas tu kadia sar cho dad, chi bei, cho papo, chi baba. So kames tu cho pachamo tu te mukes les. Ai te les ko nevo pachamo. Ma aver hango phendas mange: So si te keres, ker, ke nai tu kames te hasares, tu sai ferdi miri, sai hachardem te o Del das mansa duma. Hai lem, hai bolzhilem. Hai kamav mai pashe te phenav, mai ande kodia vremia sas ek bari tsera, ai pherdo tsintura, 7-8 mil. Ai but rom aviletar te dikhen ke lenge sas solo, ke konik nas goldo inke mashkar rom. Ai muro kat avilotar dural kai asundas te kamas te bolzhos, puterdilas ek vudar duhosko le Devleske. Avilotar muro kat dural te bolzhol, aviletar manush te dikhen. Ai bolzhilas, amaro brato, ai sas lesa trin shtar zhene. Ai zhi kuthar kai bolzhilam, puterdilas ek vudar, ai baro nas e kumpania le Devleski, la pe kuthar te kerdzhol e veko. Me avilem ando 77-to bersh, dem al Devleske ando 5-to chon. Aha. 5-to chon, 77-to, dem al Devleske, arakhlas ma man o Del, hai me primisardem le Devles andi muro traio, me hai muri familia. Sar, kai kerdan kodo, andi ek bar, andi ek than, andi ek... Samas burdonensa avri, pasha Augsburg ando Dachau, hai arakhlem le Georges ando foro, o Georgi o Rashai, anda francuzo, hai vo puchlas ma te shai avel amende ande bar. Avil amende ande bar, andas mange e vorba le Devleski, hai kadia phenel te anel pesko burdon, pesko vagono, hai kamel te phirel mansa. Kadia avilo, hai phirel amensa, kon sas amensa ande bar, o Lajos, o phuro, o phuro, le Lapsesko dad, le Mishosko dad. Le Lapsesko dad, le Mishosko, leski romni bucholas le Elza. Elza. Hai kodo rom trailas amensa, phirasas ande ek than. Kodo sas el vudronensa, sar ke trailas atunchi amaro rom, 77-to bersh ando München. Bravo. No, hai kadia kana avilo Georgi, dam ame le Devleske, mai but zhene, vi andai familia el kako Lajosheski, dzine pe, hai kothe dem me muro traio le Devleske, dikh sar astardem me te dzhav ka amare rom, Srdelas ma ando ilo, chi zhanav sostar, kã kado inke amen so hachikardam, numa katka man srdelas ande muro ilo, te zhav te phenav pa Del. Amare Roma san nas amendar, ande kodia vreamea kai dem amen le Devles, kã shom pala kodo, kurko pala kodo, kurko, iertin kã phenav, muli muri bibi, e kako koleaski romni. Hai gelem me ando foro, sum nakuno koche, kã mule romnia shundem. Hai gelem koche me, muro diori, muro phral, o Georgi. Hai koche dem duma el phralensa, el romensa pa Del. Hai von astarde te asan, te marel mui. Kamelas o dushmano te peravel ma tele te na dav duma. Kado pervo paso si kai chi familia, kã o kako kolea sas cho kak. Kadia, kadia, bravo. Kola manush si che veri, che manush, chi familia. Kadia. Sas mure shogorea, sas o Valodia, sas o Kincho, sas e Phabai. Phenes che shogorea pa cha romeaki rik tu sanas zhamutro kal rom le Bologoni kai phenas lenge. Bravo, bravo. Hai kote phenes akana cho pachamo, nivo, kadia, kadia. No, von astarde te marel mui. Numa o Del sas zuralo ande muro ilo, chi muklem mure Devles. Amen. Me busham ando funia, ai muro dad busholas pe Zoni. Ame sam andai vitsa e Chanjironi. Muro papo busholas pe Sava, ai vo sas andai vitsa le Giurconi. Muro papo Sava sas o sokro mure dadesko. Ai vo sas o pervo rom ando Niamtso kai boldjla. Kana boldjla ando 78-to bersh, serama ke mure dadeske zhalas vorba mura dasa, sar lako dad boldjla pe peske bersh le mai phure, ke nai malades, nai shukar sar rom ande peske bersh te boldjol. Ame ande koda vramia samas rom katolikura. Ai serama kacha buchi so zhalas amare romenge, mai bute zhenienge, sar kado rom o Sava pe peske bersh le phure boldjla. Ande koda vramia 78, 79 nas khangera sar same adjes lokal, feri sas misia tserasa. Kana boldjla muro papo ando 78-to bersh, sas o kako Georgi kai bolda les, ai sas e misia kal Tsintura. Ando bersh 79 inke nas khangeri, kanikai, feri serama ke ando Ivent phirenas amare rom, amare manush, muro papo, muro kako Valodia, muro dad, kai khangeri i gazhikani ande vramia le Ivendeski. Kada kerdas o Del peski buchi ande amare romengo traio, ai o kako Georgi avelas vi khere ka muro papo, ai kerelas misia, rudjimata, djilabenas, phenenas pai vorba le Devleski, kerda o Del o Svinto buchi ande amare romengo traio, ai kada avile vi amare manush ka Del ai dine pesko traio le Devleske. Kamav te mothav ke ande l bersh 70-to, kodola bersh me chi sum phuro manush, ande l mashkarunel 70-to, ando 78-to, simas chavoro glata. Numa dosta baro te shai serav but djeli so kerdjile pe. Naprimer, le 70-to, kamav vi te phenav kodo, ke muro dad zhanelas le pastoros le Georges, mai anglal ande l 70-to bersh, muzhem zhanelas les, mai anglal sar o 78-to. Simas ek data desa serio, považno nasvalo simas, ando 75-to bersh simas ande shpita, simas pomerimo, sar chavoro glata. Ai zhanav ke phenda mange muro dad ke sas o Georgi, ai rudjisarda lesa, rudjisarda mange, muzhem ando 75-to. No katka sam po 78-to so kamas te phenas, ai kamav te mothav tumenge ke muri buchi paralel kerel mansa o Del e buchi. Pe kaver drom, ande sa muro traio. Pe koda vremea chi aliardemas, numa adjes kana boldama palpale, muzhem aliarav. Ando bersh o 78-to, trubul te phenav vi xantsi ka background muro dadesko, ko bersh 77-to sas amenge baro bersh, muro dad sas pe koda vremea, ke musai te mothav ke me simas glata atunchi, numa so serama mishto ke sas muro dad ando Österreich, sas muro dad ando Francuzo, sas muro dad ande Spania, sas muro dad ande but thema kodola bersh ande l 77-to, vorta ando 77-to. Ando Danemarko samas, ando Shvedo samas. Ai ando 77-to bersh sas ame ek familiovno, familier problemo baro, ai musai sas te zhastar andal khera, ai geliam vudronensa, ke ame le Rom anda Niamtso kada zhasas atunchi, andel khera beshasas, numa kana puterdjolas o milai, anklenas le Rom vudronensa. Ai ame leam amaro vudron, ai tserdam les, ande ek than kaj bušolas Schloss Naumburg, kado sas o 77-to. O Schloss Naumburg sas pe kodea vremea o centrum le khangereango anda Njamco, le khangerea le pentekostal anda Njamco. Haj kote sas ek škola, haj kote crdeam ame haj bešleam intrego milaj o 77-to, haj intrego milaj vudronesa bešleam o 78-to. Sostar? Ke muro dad džanelas vi le Heinzmannos de andal 70-to berš, ke kote kerdea o Heinzmann, o pastori, pesko praktikum, o Heinzmann sas gaže o Njamco, numa džanelas muro dades, haj kerdea lesa muro dad te mekel ame vudronesa ande kodo placo, ando Schloss Naumburg, te meken ame vudron, te nakhavas o milaj, o 77 haj 78. Ando 77-to po 78-to simas vel duj milaja, vi me, vi muro veri so samas, vi muro phej. Aj me simas ramome kaj škola, kaj jungša kote, kaj phirenas le gažengere akhlogo, le pastorongere akhlogo, kaj phirenas ka kristianitsko škola, aj peračako džanas cerasa khangerea, ke kote sas o centrum la školako. Pe kodea vremea kaj simas šavoro, phenav tumenge sar glata, nas mange kado bevus, adžes kaj boldav ma palpale, dikhav o vast le Devlesko sar kerelas o Del peski buči. Dži ando 78-to, atunči samas kodo milaj, serav pale desa mišto, muro dad sas ek manuš kaj sas religious, religiako, desa baro katoliko sas pe kodea vremea muro dad, sas les but čirve, sas les but kompanurea, vi ando 77-to kaj phenem tumenge ma anglal, serama ke samas kaj Lurda, ando Lourdes, aj muro dad sako berš džalas ando Lourdes, aj vi ande Częstochowa, kaj si ande Polska. No kamav te phenav ke muro dad sas Rom, kaj sas religiös, vi lesko čirvimo, kaj sas bute Romenca muro dad sas čirvo, aj pe kodea vremea džinenas le Rom, ke kadea džela kerel religiaki, džela pačamaski, katoliko Rom sas muro dad. Aj vi le pastoros alvalodžasa, aj le kakozonesa, kaj pe kodea vremea nas von ando kristianizmo, o 78-to, muro dad halas, pelas, pačivinas pe, ande bar but vudrona samas, but Rom samas, aj džanas le pačiva, aj ande kodea bar, ande kodo than, vorta kodola džes, kodole pačivengo, kaj star džil Rom čirve, hanas, penas, phirenas ando gav, mišto džalas lenge, serama ke gelo o kako Sava, la matorasa, letonesa, ando Saarbrücken ka pesko bolimo. No kado lavas sar glata opre, numa muro dad dikhelas kadea buči, porme gelo o Rom, boldea pe, aj palpale avilo, kado so 78-to. Ando 79-to berš pale perel ek buči, ke perel muro kak o Išvan andi špita, ando Mannheim. Aj crdeam kote vudronenca ando Mannheim. Ando Mannheim atunči samas po than, kaj sas vi ando Frankenthal, vi ando Worms aresleam, kado so 79-to, vi ame samas kote kana boldžilo kako Vitano, o pastoro Valodža, o pastoro Lolea, aj maj but džene andal Trnimacan ke boldžile samas kote, serav koda vremea, kana samas kote. Aj ando 79-to vužem kaj barjol kadea buči, haj džala džel angle. Muro dad pe koda vremea, sar phenem tumenge, sas ek manuš kaj džalas leske mišto ando trajo, ek manuš kaj sas religiös, ande religia sas, katoliko, sas les but čirve, aj dikhelas ke serio žal kača džela. Maj kerdžile ek džela ke boldžile uni manuš ando Sfânto Duho, aj denas duma pe veršiba, aj serama inke sar adžes ke muro dadeske koda džela meazolas darai, meazolas leske ke naj vorta, aj vorta atunči, kana astarelas e buči le pervone manušenca, ame samas inke lenca kote, ke pe koda vremea ame le Rom, kaj sam njamurea, samas jekh kumpania, ande ek than milasavoro phirasas vudronenca. Ma muro dad pe koda vremea kerdea peske ek Entscheidung, deciziona. Kado drom naj malado amendar. Aj phendav le Džordžeske, phendav le Romenge. Inke muj marelas peske vo katar le Rom, aj sikavelas le Romenge, ke dži ko rate či kamlea muro dad kodo drom. Kadea tamal avel ke ando 80-to berš huladžileam kata kodola Rom, kata e kumpania amari, kata jekh kotor, aj vi maj but džene huladžile, ke pe koda vremea but džene decidisarde ke či len kado drom o njevo. Jerto pal džene kaj o 78-to dži ando 79-to bolde pe, kadala se einzelne manuš particular, kote ašel e vorba le Devleski, aj o maj but narodo amarea kumpaniako entscheiduin pe len deciziona ke či len kado drom. Kadea tareslea te amare džene huladžileam. Huladžileam, akana avel le berš le 80-to. Okej. No akana sar me acharav ande kacha vrama, chiro papo o Sava da pesko trayo ka del ando bersh 1977. Sar kai phendan, vo sas katoliko, vo sas anda e vitsa le Giurconengi, ai sas 60 bershengo ande kacha vrama. Shai phenes amenge kana vo avilo ka pesko bolimo, sar sas koda buchi kai avilo vo ka pesko bolimo. No, e djela kerdili pala koda buchi kai da pe muro papo le Devleski ando 77-to, da o Ivenda, areslam pale anda amare khera areslam, ai o pastoro Giorgi, o Del te sfintsol les, chi mukla mure papos anda peske vas, te o rom phirelas ai avelas de anda Karlsruhe ji amende kai beshasas ando Hanau, hai phirelas duvar, trivar, shtarvar ando shon, hai delas duma mure paposa pa Del. No muro papo, kana godi avelas o romo phuro, sa mai but delas ando pachamo, sa mai but acharelas e vorba le Devleski, ai sa mai bari djela lelas muro papo ande buchi le Devleski. Ai kana kerda peske muro papo atunche entscheiden, ai la peske ek drom te phenda, kana avela Giorgi o bolimo, me si te bola ma. Kada kai phenda leske o phuro Giorgi, kana avela e buchi le bolimaski, vo si te phenel leske. Kada kai pale da amaro milai, sar amenge kai sas o milai desa baro, hai zhukarasas te avel o milai, ai chidnisailam ame, kado si ush o bersh 1978, nakhla o Ivend, hai kada ankistam pale avri le Vurdoniensa. No lam te phiras le Vurdoniensa, ai kada samas ame ando Hanau, pe ek than, samas ka 340 Vurdona rom, hai kothe beshasas po than, ande koda vrama avile nyamuri amare anda e Polska, hai kothe pe kodo than astarde pachiva te jan, astarde skafida te jan, khan, pien le rom. No ande koda vrama si ush o hiro, te ek bari misia si te kerdjol ando Saarbrücken, ando 78-to, hai ek baro, baro, bari buchi si te jal te but rom, but Vurdona aven, but sinturi si te aven anda sa le thema. No kado muro papo janelas o termino, o djes kai trubul te kerdjol kada buchi, hai amare rom, muro dad, leske nyamuri, amare nyamuri, kai avile le nyamuri anda Polska, kai avile, skafidja jan svako djes bare pachiva. Ande kado kana kai aveltar vi muro papo, mura dako dad, Lovari, te muri dei sas Loverkinia, anda Italia, hai muri mami, te dikhel ame, te dikhel muro dades, te dikhel mura da. No muro dad, akana ke vi kothe mai si djela te mai skafidja jan mai angle, vi kukula den pachiva, vi kukula den pachiva, eta vi muro dad dela akana pachiv peske sokros. Ande kada buchi akana ke phenel muro papo muro dadeske, Valodja, me javtar te bola ma. Kada lel muro papo muro dad ai phenel: Tate, kai jas, so keres, tu dikhes te pachiva, khas, pias, skafidja jan. Muro sokro avilo, hai tu mukes ma la skafidiasa. Kada phenel muro papo, mange thoda o Del po ilo, ai me kado chi mukav, te me musai te jav te bola ma. Ande kada buchi lel muro dad ai khal pe mure paposa, ai phenel leske: Dikh tate, pe che bersh le phure, rom ande che bersh san, rom kumpaniako san, rom jindo san, hai jas te keres ek buchi kai nai maladi, na ja hai bol tu. Na ker kada buchi. Muro papo kado mui lesko chi pachaia, la ai mukla mure dades, ai me simas pe koda vrama 62 bershengo, ai lel ma pesa, hai ingerel ma vo ando Saarbrücken. Ando Saarbrücken akana resas, chi jas Vurdoniesa, numa Matorasa jas, kai jas la Matorasa kothe si o aver shav lesko, o mai phuro kai busholas Bolek, muro kak, muro dadesko phral, vi kothe aresas leste po than, te von kothe le po than ando Saarbrücken, hai kai aresel leste, pushel pe lesko shav: Tate, so avilan te keres? Phenge avilem te bola ma. Vi lesko shav, vi vo sa kada khal pe lesa, sar kai khal pe muro dad kai khala pe lesa. Kothe akana ke mai si mure kakesa aver rom po than, te von nai po than la khengerako, la misionako, pa aver than le. No kothe jal chingar mure paposke, hai leske shaveske, te na jal o rom te bolel pe. No muro papo vari kai chi pachal o mui, hai phenel leske thoda o Del po ilo, vo la o pachamo, hai vo musai kado paso te kerel les. No kada ke pe kada buchi, pe ko aver djes, nakhle ak djes vor dui so de beshlam pe kodo than, kai reslam kai koda tsera, ando Saarbrücken, kai sas le rom, no pe kodo than chachimasa sas desa but sinturi, desa but manush Vurdoniensa, andal rom, pale sas rom anda Paris, sas rom anda Francuzo sas, mai sas vi aver rom sas, sas vi amare rom le Nyamtsoske pe kodo than. No kana reslo muro papo kothe, gelo ande pesko bolimo gelo. Kothe kai boldjilo, chi boldjilo vo yek jeno, mai boldjile rom lesa, kodola manush ande koda vrama sas terne manush sas, sa anda amare rom, sa anda amare manush sas, hai boldjile lesa boldjile. Ai kada atunchi i buchi le Devleski la te jal angle. Dav tume ges lasho ando anav le Kristosko, me pusom ma Piros, muro dad sas o Lajos, muri dei e Elza, mure kak o kako Sava, o kako Vitano, o kako Pali, mure phral, o pastor o Laci, o Misho. Shai phenes amenge sar dudan tu le Devleske, ande sosko bersh, ai kana boljilan? Ando 78-to avilas o pastoro Georgi maskar amende, ande ek mila ai phirelas amensa, ale mure phral o Misho roda pe mai fugo le Devleske. Ai kade inkerdas ame kai bari misia. Ai kuche jasas tala i tsera ai asunasas. Zurale sugar jilabenas. Ai plachalas man. Ai ande ek rat asundem sar mangen le Devles vi phure manus, vi terne, vi shavore, ai svadam muro yulo. Ai phendem: Devla, so si le len so man nai man? Ai phendem: Devla, haid ande muro traio, haid ande muro yulo. Ai kana phendem kodia vorba, avilas ek sfentsomo, ek lashimo ande muro traio, ek vijara ande mure yaka, ai dem ande changende. Ai pe kaver ges sas o bolimo, ai boljilem. Terni semas, 20 bersenge semas. Ai kodo ges kai boljilem, jilabadem le Devleske. Ai jilabadem ji ande mure terne, pa ji ande mure phure bers, akana sim 53 bersenge. Ai me naisiv e Devleske. Ai sa muri familia boldi si. Ai pe kado drom sam. Ai vulujiv ai bararas le Devles. Ai mai angle le shovoransa vulujiv ai bararav le Devles. Po barimo le Devlesko. Te skepin pe manus. Amen. Okej, no akana ashundam katka sar areslo chiro papo o Sava ka pesko bolimo. So shai phenes amenge tu pa chiri afarun, so tu naklan ande koda vrama? Sode bershengo sanas tu atunchi ande koda vrama? Me semas atunchi 12 bershengo. So shai phenes amenge tu pa chiro persönlich dikhimo, so dikhlan mashkar le Rom, mashkar le kumpeni, chiri kritika pe koda vrama? Akana ke, David, ande koda vrama semas shaches me 12 bershengo, numa me but semas mure dadesa, mure paposa, ai kai godi sas muro dad vor muro papo, javas lensa, phiravas lensa, ai desa bari buchi jalas ande koda vrama, ai bari kritika avelas katar le Rom. Karing muro papo avelas ek bari kritika, muro papo halas lajav katar le Rom, katar peske veri, katar peske kolegi, kai sas ande leske bersh. Denas lesa duma, muro papo delas lensa pa Del duma, phenelas lenge pa i vorba le Devleski, phenelas lenge pa trushul le Kristosko, hai le Rom amare ande koda vrama desa zor marenas mui, asanas katar i buchi, ai chi lenas le Rom e vorba le Devleski opre ande kada jela. Ai desa phari jela sas, ai desa phari vrama sas, vi mure dadeske, vi leske phraleske, te tribulas te han lajav, ai lenge sas kadak buchi bari lajaveski, te le Rom, kai denas duma mure paposa, denas lesa duma opral, marenas pesko mui, asanas peske, ai phenenas mure paposke, rashai kerdilan, Sava, akana vi tu ingeres e vorba le Devleski, tu san akana amaro rashai, ai varekai jela sas lajav pa i rig mure dadeski, pa leske phraleski, ai me sar shavoro 12 bershengo, dikhavas e buchi, ai varekai lajav sas sa la familiake ande koda vrama, so kerenas le Rom. Numa ande koda vrama so kerel akana o pastoro Georgi, kai dikhel te si les ek manush phuro, kumpaniako, Rom, so kerel akana, ke chi mukel mure papos vo anda vas, numa so kerel, avel, ai chi mai jal o phuro Georgi akana ka le Rom korkoro andel khera, akana si les ek zor, si les akana ek manush kai jal lesa, ai phirel lesa katar le manush andal khera, hai lel muro papo, ai o pastoro Georgi, hai phiren katar peske nyamuri muro papo, katar peske veri, katar peske kolegi, katar peske manush phirel, hai jan, ai ingeren, ai vorba le Devleski ingeren la. Hai phenel peske veronge, peske nyamonge, peske phralenge, pa i vorba le Devleski phenel. No sa kado kerdilan ando bersh 1978. 78, 79. Kana boldan tu pala bolimo, so sas che pervi pasurea, so sas che pervi reaktsii, hai duito pushimo sas ande kado inke, sar avelas tuke jutimo, katar avelas jutimo, ke pe koda vremea nas inke kangre ando Neamtso kada. Amen. No, Kana poldžilem ando Saarbrücken, ek berš pala kodo kaj dem ma el Devleske, ek berš pala kodo kaj dem ma el Devleske. Če berš sam atunči? Ando 78-to berš. Kado si ando Saarbrücken. Ando Saarbrücken kaj sas e misija e bari. Koče lem el telefonuri amare romenge, sar o Lulu, o Nene, o Nene zu fort avilo karing mande, haj vini kadala rom, kadala phral, o Nono, o Berto, o Papaj, kadala rom, o Lulu, avile karing mande, haj kerdžilam sar frenuri, makar ke oni rom anda lende maj fure sas mandar, numa kerdžile kolegi, kerdžile frenuri mansa kadea, ke sas le kontakto po Njamco de pa mande. Ke man prinžarde ma l rom, aj dikhle ke crdav pala i buči le Devleski. No kadea kaj lem lenge telefonuri, kurko pala kodo kaj gelam tar anda Saarbrücken, lam amenge bar, šukar, hakhardem el rome, avile el rom, haj denas duma amenca svako djes, pa i vorba le Devleski. Kon sas tumenca pe kodo? Avilo o Lulu, avilo o Fardi, no avile te phiren amenca o kako Sava, lesko phral, o kako Lajos, avilo o kako Vitano, avile, avilo Kokoš, o Išvan, avile, o Fardi, avile. Avile but rom, samas ka 30, 40 burdona. O phuro Đorđe, o pastoro, kote tumenca? Nas amenca o Đorđe atunči, ke vo gelo sas tar avri, so sas le sântonța te kerel, aj gelo tar, amen korkoro samas. No, aj sas manca vi andal Bologoni, Kon? A Patrinjake šave. Aha. Sar sas o Tadži, o Đoni, ke la ternimata. Kodola si ča romnjake njepoci. La, el njepoci mura romnjake, kadea, Adirake. No, aj koče phirasas el vagononca, aj ašunasas e vorba le Devleski katar l rom. No, uni žene anda mure familija, sar mure phral, džine pe le Devleske ande kodo. Aj gelo Nene, aj boldas le. No boldas o Nene, aj kadala rom el Francuzoske, bute romen. Avilo vi o Stevo phuro. Bute romen bolenas anda amare rom, ando Njamco, ando 79, ando 80-to, 81-to, aj sa kadala berš, bute romen bolde kadala rom el Francuzoske. Ando 1900 berš taj 79 avila vi čiro dad, o Valodža, ka Bolimo. Šaj phenes amenge ek cera maj but pa kado? No, sar kaj pučljan tu, David, e buči la pe ando 78-to, muro papo boldžilo, muro papo la te phirel le pastorosa, le Đorđesa, katar le rom, katar le kumpenji, mure dadeske pe kado nas mišto, de kaj džalas muro papo katar le rom amare, Juzjevendeski vreama kadea, haj sama pale anda amare khera, lel aj phirel muro papo katar le rom, le pastorosa, haj džan, haj ingeren e vorba le Devleski, no kana avel muro papo khere kocar katar le rom, phenel leske so sas, so nas, muro dad hal pe lesa, haj phenel: Dikh če lažav keres, te kaj godi džas, le rom phenen kako, phenen kuko, so žal tuke, so keres. No muro papo katar peski buči či terdžilo. Akana ke kaj phirel o pastoro Đorđi vi ka muro dad, haj anel e vorba le Devleski, varikaj muro dad, varikaj si kontra le phuresa, andi buči le Đorđesa, numa varikaj so maj but, so maj but, kaj del duma muro dad le Đorđesa, o Đorđi lesa, varikaj variso kerdžol. Na akana musai te phenav vi kača buči, muri dej ande kodea vreama, voj džanelas e vorba le Devleski, te laki dej boldžili andel 60-to berš aba, ando Paris, voj sas boldi, no muri dej sas ek žuvli, kaj avili anda familija juž boldi. Numa kaj da andi familija mure paposki, mure dadeski, muri dej varikaj hasarda e buči, e buči le kristianicko te pale da andi buči katolicko. Numa varikaj muri dej džanelas e vorba le Devleski. Haj kada ke muro dad kaj del duma le Đorđesa, muro papo kaj del duma le Đorđesa, sa varikaj kerdžol juž e buči, variso maj vušuril pe e buči. Kada ke pedžela le Milaski pale kana avila, haj pale anklistam le vurdonjenca, muro dad inke naj vukšel pekšel, so kerel muro dad, te šaj sikavel le Đorđeske, te o bolimo kaj keren von, te naj čačo, haj naj vorta, žal tar muro dad ka katolicka raša. Haj kamel te sikavel le Đorđeske haj le pastoronge, vi andel thema kaj si, te del lenca duma pa Del, te sikavel lenge te so von keren, kaj bolen glad, kaj bolen le baren, te naj čačo. So kerel, žal tar vo ka gažo, ka katolicko rašaj, haj phenel leske: Manuša, de ta ma o verzo, de ta ma e vorba, o kapitlo ande Biblia, te te glati kaj boldžon, te obolimo o baro naj čačo. Kada phenel leske kodo rašaj: Manuša, so tu mandar manges, me našti sikavav tuke. Phenges: Sostar? Te kado so phenges tu, andi Biblia naj obolimo e glaticko. Andi Biblia si phirdo obolimo le barengo, te o Kristo boldžilo ode baro. Kada phenel o mugo dad, phenge: Sar, manuša, phenges mange tu, le glati, phenge, naj andi Biblia kaj boldžile? Na, manuša, kado naj bibliko, kado naj andi Biblia ramamo pal glati. Le Kristos linea aj vazdel les angladel, numa te boldel les, či boldel les konik sar glata. Kada ke mugo dad kote kana šungja kada vorba, la pe le rašasa, xanca ando dživano, aj varekaj, kote varekaj mugo dad tusa ačharel, te vareso trubul te kerdžol ande lesko trajo, te vareso so vo gindolas, aj so vo pačalas, te vareso naj vorta. Kada ke kaj avel tar mugo dad khere, aj so gindilas vo te lel katar o rašaj, či lea e vorba ko dad so vo kamelas, so vo rodelas. Aj varekaj akana ke andi buči le Devleski varekaj vi vo dikhel maj zor, haj lel vo aj džinavel peski Biblia. Haj kaj džinavel e Biblia, kaj džinavel e Biblia, haj avel o pastoro Đorđi, varekaj aresel o Rom vi vo ka pačamo, haj avel kaj vorba le Devleski. Akana avel o 79-to berš, haj das pale le vurdonjenca avri, haj pale žan amare kengerea, pale žan amare misiji, amare ceri žan, numa sa so phenav tumenge kadala buča, so si, thana ceri cintonca aj o Heinzmann. Sa kadala buča žan maškar amende, no i kumpanja, amare Rom, sostar phiren la cerasa, sostar phiren la misionasa, te pačasil le. Biren le Rom ando pesko gav te phiren, biren le Rom te keren peske love, aj či maj trubun te rodas ame le thana, numa kon rodel le thana, o Heinzmann, haj o Heinzmann kerel amenge pači, pel thana, po duj, po trin kurke, no vorta amare Romenco trubul le. Ande kado akana ke žal e vorba le Devleski, svako rat žan, anel ceri žan, misiji žan, haj kathe akana kaj avel mugo dad, kaj vorba le Devleski, haj del pe le Devleske. Ando 79-to, kerdžol jekh misija bari, la cerasa, ando Mannheim, haj kote ando Mannheim sam but vurdona. Haj kaj kerdžol koda misija, manuš si kaj kamen te bolen pe. Haj dinje pe le Devleske. Haj kote akana ke kerdžol jekh bolimo. Haj ande kodo bolimo boldžon, te na xoxavav tume, 20, 25 žene boldžon. Haj kote si kaj boldžon vi mugo dad, boldžilo kote, kote boldžilo, mangav mange jertimo, kaj phenav kada vorba katar leske šave, katar leski romni, o pastoro Lolja, kaj anav leski vorba. Mugo kak, o kako Vitano, maj boldžile, aver žene boldžile, aj kote pale puterdžili buči le Devleski, haj avile neve žene ka Del. Me šungjem vi kača djela, pastor Kolja, vi so sarav kada. Tel maj but Rom, asa nas kata kada djela, marenas peske muj kada djela, tumenge pa igrik nas kada bušoro sar se adžes. Ke xanas lažav varekaj te ingren koda vorba, xanas lažav te šunen pa kado pačamo, so avel tumenge katar Rom, le maj phure kaj sas pe koda vremja katar kumpeni, katar zakono romano, kada sas? Kada sas. No, mande phenenas, ke me phiravas, me astardim nište phirav vi andal khera el Romenge. Phenenas mange ke sim o eksorcist, phenenas mange ke sim o beng, haj thonas mange kašt, kerenas andal kašt furfula, haj thonas le pe mande. Ke butovde o beng, haj šudenas ma avri andal khera, numa me pa jekh butar džavas avri, pa kaver džavas andre, lavas vi mugo adi joga manca. Phenav kam lažan katar mugo di furi. Vi či sas ando pačamo boldi? Aj sar, vi mugo di boldžili, ando Saarbrücken boldžili vi moj. Kana boldžile me. No, šudenas ame avri, but anda amare Rom, but, na jekh, vi adžes, vi ande koda vremja kaj kerdžile raša, marenas muj. Haj si adžes raša, pe koda vremja. A vi kodola kaj sas raša, haj vi kaj gele kaj Isus. Kaj gele tar kaj Isus. Purane manuš. Haj marenas muj, marenas, haj vi asanas, haj xavas laža but, but. No, kado si čino, si le pervi berš. Apo kado sas, ke kathe sikadžol o baht am boldel pe. Si o pervo pasurja kadala, numa kadala pasurja si phare, kadala pasurja si lažav kaj nen, kadala pasurja trubul te tromal pe o manuš te žal ande kada djela angle. Numa či simas korkoro, haj me na ingsarav le Devleske. Kon maj sas baša tu? O Del o phuro. Hai o Del o terno, hai o Sfânto Duh. Amen. O Del amaro sas pala peski vorba, ke vi phenel amenge vorba Devleski, ke o Del si pala peski vorba, hai kerel peski vorba. Hai chi mukel ame shoha. Amen. No, nais le Devleske, ke manush kai ashunenas, hai kodola kai marenas mui, ke phenenas mange ke vi o beng vazdel ma upre. Kana hudisas ko Sfânto Duho ande tsera. Te len e manush o Sfânto Duho. Phenenas but rom el phure, ke vazdel ame o beng upre, hai phiravel ame andai tsera, phiravel ame. No kadala bucha nai shache, ke chi phiravelas ame konik. No but chino halam, numa si anda sos, ke sa kodala manush gine pe le Devleske, hai avilo o Del ande lengo traio, ande lenge familii. Hai kadia barili, barili, poloko, poloko, vremeasa, barilas, hai phravi antrego Neamț si boldo. Amen. Kamasa akana te dikas, pastor, te kadala si le pervi dui berš de anda 78, kai startilo o pervo bolimo, kotar las ame ke si e pervo khangere spirituel, ke muzhem ke othe kai si dui trin jene, ke othe si o Del maškara. Na bahuni spirituel. Na si bahuni khangeri, numa sas spirituel khangeri. Ande l 80 berš, thol pe le anglune 80, kada si akana ande l 80 berš. Thol pe ande l pungende anzar djol vi e khangeri kai chiden pe manush, muzhem, vi ande tsera, milaski vremea, milaski doba, hai i vedeski vremea, i vedeski doba, vi ande ek sale, ando kher, ando Mannheim, etablil pe poloko e khangeri, numa kathe skedas akana ande l 80 berš. Hai kamlamas te janas ande l 80 berš akana, ke muzhem ande l 80 berš mai but jene san, sar jal chiri djela, so diklan tu ande l 80 berš, so sas tuke interesant, sar jas angle tu ande l 80 berš, ke kadia si dekada le 80er Jahre, le 80, te dikas sar jal djela. No, ande 80 berš avile amende l Sânturia tserasa, ke manglam le zurales, manglam le Georges, hai manglam le Sânton, te aven el Sânturi te shai den ame e tsera. E Sânturia mai anglal sas tumendar o phral o Georgi. Ja, ja. Ke o Georgi phirlas but el phralensa, kadalensa, el Sântonsa. Hai de paleste prinjardam amen vi el Sânton. Hai jana akana paso mai angle, ke muzhem tsera, tsera. Kadia, bravo. Ke chidas mai bute romen. Si kai te chiden. Jo, hai si kai te chidas amen. No kadia gelam, andam e tsera, angine el Sânturi e tsera, avilo o Georgi amaro phral, angine e tsera, avile el rom anda Franțuzo, avile, hai koche ushlas jak ande amare rom, ke ush vi amare rom mangenas te ashunen sar mai but pai vorba Devleski. No tu puchlan, tu sar sas mange. Muro ilo phavolas, te shai den pe manush mai but te na vav korkoro. Ke baro chino si. Hai katka dikhav o Aufweckung, o vushtiaimo, o sfântsome, o revival, dikhav ush angla muro jakha ke mai but jene gine pe le Devleske. Hai jal e vorba Devleski zurales maškar amare rom. Makar but jene mui barenas, rom veshime, rom, chi kamav te phenav lenge anava, ma rom veshime, rom ashunde, rom chaches. Kumpania, o narodo. Ja. No, but vorbi jungale gele pa amende. Phenenas pe amende. Ke pa benga, ke pa djeli vi malade, numa o Del kerdas ande lengo buchi, ande lengo ilo buchi, ka sa vi bari, ta vi von gine pengo. No, phenas kadia trudno e sămânța te thon. Baro trudno. Phari vremea. Berš 80 sas ek misia ando Stuttgart, pe ek baro than. Pe kodo than avile but manush anda Francuzo, anda Švedo, anda kakala riga la Europake but manush avile sas, chide sas pe manush, ai gelas ek baro bolimo, kai boldjile but manush anda amare, ai kothe boldjila vi muro dad, hai muri dei, gele ande pesko bolimo. Ande koda vramja, serama ke sas o kako Lulu maškar amare rom, o kako Nono anda Francuzo, o kako Lola anda Francuzo sas, hai vi o kako Nene. Kadala rom le phure prinjarde ande peske kumpenji le Francuzoske sas maškar amare rom, hai anenas e vorba le Devleski le kako Georgesa maškar amari vitsa e romani ando Njamco. Hai kada stardas e buchi e evangelizația anda amaro them te jal maškar amare rom ando Njamco. Ando berš 82 šai te serama, astarda amare rom na feri te den pesko traio le Devleske, vi te kerdjon pe raša, servitorura. O pervo rašai serama sas o Laci anda Offenburg, e kako Lajošesko šav, sas vo o pervo rašai maškar amare rom ando Njamco. Atunči gelas mai zurales e buchi le Devleski, Haj buklolas ando them e vorba le Devleski maškar amare Rom, haj maškar sa amare kumpeni. Astarde le manuš amare vi te thon pe kandidatura, haj te aresen raša maškar amare Rom, so šoha inke nas. Haj kada buči kerdas ferdi o Del o Sfento, ke čačimo le Devlesko, o Duho le Devlesko maškar amare kumpeni areslas, ta kerlas e buči le Devleski o Sfento Duho, haj pačav ke o Del o Sfento kakala bučasa žadžes maškar amari vica, kerel buči maškar amende. Haj ando berš 83, pale le Milaski doba, sas but Rom kaj phirenas amenca vurdonjenca. Serama ke vi o Fardi anda Švedo phirda amenca maškar amare Rom. Aj antrego milaj le vurdonjesa, aj ažutilas ande evangelizacija anda amaro them le kako Đorđes. Ande koda vramnja kado Rom bešlas šaj, me gindživ, te vi duj berš maškar amare Rom, ke vi ande vramnja le Ivendeski la peske kher, line leske amare Rom kher, te bešel maškar amende, aj te del duma, aj vi te sičarel e vorba le Devleski amare Romen. Kothe atunči astarde but ženje anda amare, aj manga mange jertimo, ke pomeniv šaj kakala anava ferdi, numa pomeniv le anava kaj le servitorura ma naj maškar amende. Sar muro kako Valodža, kerdžila atunč servitoro, o Peča, o Kinčo, o Tadžo, o Antonio sas servitoro. Ande kada vramnja sas maj but Rom, o Lola, o phuro anda Mannheim, sas servitorura, kadala Rom žutinas maškar amare kumpeni te žal e vorba le Devleski. Kado sas o berš kaj astardas 80-to anglal. Ando berš 85-to sas ek bari misija ando München. Serama pale Ceras ande vramnja le Milaski, aj vi kothe avile but Rom. Kothe boldžile pale but manuš, haj ande kodo berš 85, dem vi me muro trajo le Devleske, haj gelem vi me ande muro bolimo, sar manuš terno. Atunč astarda e buči zurales maškar amare Rom, ke vi amare manuš gele te phenen e vorba le Devleski maj angle, aj serama ke ando berš 87 gelas o pastor Lola po Nordrhein-Westfalen te ingrel e vorba le Devleski maškar kodla Rom, maškar kodla kumpeni. Aj ando Neuss astardas te ingrel e vorba le Devleski, but Rom dine pe le Devleske, aj vi but Rom boldžile ando berš 87-to. Šaj phenes mange jekh berš pala kodo, ando 90-to. So kerdžila, so pasisajla maškar tumende, maškar tumari kumpanja? No, sar kaj phendam, David, ande buči le Devleski či maj terdžili, e buči le Devleski la te žal, aj lelas lokoro, lokoro, sa maj bari struktura lelas, aj sas la ek infrastruktura juš ande buči. 77-to da pe o papo le Devleske, 78-to boldžilo, kothe boldžile maj but džene lesa andal terne manuš, kotsar 79-to Milaski vrama, pale boldžile, neve džene boldžile, haj sas juš bolde ando them. Haj sas, šaj phenes, na khangeri baruni, numa e khangeri sas po than andal bolde. Ando 79-to kana končisajlo da amende le khera pale, kana avilam anda amare khera, na sas e khangeri barui. Numa so kerenas le Rom, čhidenas pe, kerenas rudžimata andal khera, žanas, haj phirenas jekh avreste, haj kerenas rudžimata. No kada ke kaj lam te rodas amenge sala barui, či arakhasas so kerdžila e buči, ande koda vrama bešasas ame ando Biblis bešasas, haj kothe kerda o Valodža, muro dad, anda pesko kher khangeri. Haj kothe le Rom čhidenas pe ando kher ka muro dad, haj kothe avenas po 30, 40, 50 džene, kurko po kurko, haj sas khangeri ka muro dad ano kher sas. Musai te phenav kača buči, desa but Rom avenas, desa but narodo avelas, kurko po kurko. Haj varikaj juš barolas e buči, desa zor te či maj žalas andal khera te bešas. Kada ke atunči, pala ek vrama, musai sas juš te rodas aver sala, te či maj žalas. No o kher mure dadesko sas e khangeri, ando Lampertheim ke bešasas ando Biblis, aj Fero, manga mange jertimo, te vi če dadesko kher, manga mange jertimo, te čudat lo ando rajo, kaj si vi muro dad, haj vi le Pečasko kher sas khangeri. Kerenas khangeri ka muro dad ando kher, aj kotsar da vi o Peča pesko kher zur Verfügung, te avel khangeri ande leste. Ande koda vrama juš či maj žalas te pa but narodo sas, so kerdam, gelam, aj rodam sala. Kada gelem me, haj muro phral o Džango, aj lam e sala ando G7, David, ando Mannheim, haj kothe kana reslam kaj kodo gažo, Lam aj dam duma le gažesa, o gažo phenda te del ame sala, kada akhardem muro dades haj le pastoros le Georges, haj da ame o gažo koda sala, kaj žanjen savore koda sala, koda čengeri, kaj but vrama bešlam anda late. Ane koda vrama bešlam ži ando but berš, ži ando šaj phenes ži kaj končisajla le 90-to berš. Interesant aj šukar buča si so phenes, interesant si mange persönlich, aj vi pačav le phralenge, le phejange kaj ašunen. Aj vi mange si interesant kaj džav palpale ano gindo, aj da ma gindo če šukar vrama naklam. Aj na numa tu, gindiv ke si vi phral kaj dikhen akana kado, aj avel lenge palpale le gindura pe koda vrama. Šukar portrete dikhas. Aj atunči line pe e 80er. Aj le 80er sas o berš kaj thode tu, Rašaj, ke tu san o angluno pastor ando Njamco. Šaj phenes amenge duj trin vorbi pa čo Dienst, sar la pe, ande sosko berš? O Del šutas mange ando ilo, aj phavolas mange e vorba le Devleski. Ande kodo kaj phavolas mange e vorba le Devleski, rodavas maj but, te bokhalo simas pala vorba le Devleski. Aj kamav te phenav, amaro phral o Georgi bute manušen rakharelas kaj san bare manus Devleske. Amaro phral o Lulu, o Nono, o Lola, o phuro, o Stevo, o Berto, o Papaj, o Buču, o Fardi anda Švedo, aj maj but dženen rakharelas vo. Kaj či phenen lenge anava. Rakharelas peske azučimo arak. Aj čačes delas tutar ke baro Erweckung te kerdžol, ando 82-to, le kaj rudžisarde mange o Lulu, aj o Nene, aj o Nono, rudžisarde mange aj šutine ma evangelisto, te serviv le Devles. Numa kotar ke duzla pe maj but džene kaj boldžile, kaj aj uzbarolas leske, le amare phraleske, le Georgeske, leske manus. Uz e khengera uz putrelas, aj uz pudulas te putrel maj but khengera, uz či maj te pinas ande jekh khengeri, le pherdo kandidatura sas les uz. Pal sa e riga sas les, avenas sar el Rom, aj amaro Fardi anda Švedo avelas sar specijalno, aj bešelas o berš, aj o duj, aj maj but, te sičharel. Aj phenav tumenge, bari džela kerdžilas, dži anda 80, dži ando 95-to, baro Erweckung sas kathe ando Njamco. O Del te sfincol tume, ande kada reportažo, kaj si ande dokumentacija o vast le Devlesko, kamas te sikavas tumenge vi une phralen de anda gor, kaj čačes sa kadala žene kaj pomenis le, džindžon sar le stilburea la misionake ando Njamco. O Del si o baro, o Del si o svinto. Aj vi te rodena tume kon si kaj kerdea e buči, savo ženo, kamav te phenav tumenge, ke či arakhena. Sostar? Ke kon vazdea e buči, si o Del o žuvindo, Del o svinto, aj servisajla manušendar. Aj kodole manušenge phenel e Biblia, ke si sar stilburea ande khangeri. Aj kodole manušen kamas polokores te sikavas tumenge, a o Del te sfincol tume savoren. Kamas akana te resas ka jekh besondre phral, besondre manuš, ka amaro phral o Lolea. Amaro phral o pastoro o Lolea servisarda le Devles 40 berš ando Njamco. Aj kamav te phenav tumenge ke amaro phral o Lolea vo si pa pesko dad, o šav le Kakokoleasko, andal Rusalinoni, aj pa peska daki rig andal Džurkoni. Aj leski romni si e Zojka, aj kodea phej sas pale besondre phej ke ande jekh than kerelas buči o Lolea aj e Zojka, zuralo tim sas ande jekh than andi buči le Devleski. Aj kamas te phenas tumenge vi ke amaro phral o Lolea sas les jekh Zeugnis ke kana godi phenelas amenge ke ande maj phari vremea avilo o Jezus ande lesko trajo. Ande jekh vremea kana čačes gelitar leski dej, muli leski dej, aj neke žilas, rovelas ke zor kamelas peska da. Haj ande kodea vremea le nekazoski, ande kodea vremea la brigaki, ande kodea vremea la dukhaki, arakhla les o Yesus. Haj kamav te phenav tumenge akana ke amaro phral o Lolea sas o dujto pastoro ando Njamco pala Giorgi. Ke jekh pastoro sas ande la angluni vremea, amaro phral o pastoro o Giorgi. Aj o dujto pastoro si amaro phral o Lolea. Kana phenav pastoro, sostar phenav pastoro, ke angla kodo le manuš si predikatorurea, servitorea, kaj žutin ande khangeri. Aj pastoro kerdjol kana manuš putrel khangeri, kana pe peski on buči kerel, aj ma naj aphengi havrendar, numa putrel khangeri, o Del pa leste, thol servitoron, bolel manušen, aj kadea kerdas o pastoro Lolea ando berš 86, 87. Si kadea lesko Del te žal ando Neuss, ando Nordrhein-Westfalen, kal rom kaj sas e familia anda Moers maj anglal, kal rom le Jovenesči. Kothe kana reslo, lesa sas o phral amaro o Peča, kaj sas pe kodea vremea kandidato, numa gele ande jekh than te keren e buči le Devleski kothe. Kana resle kothe, ingerde e vorba le Devleski, kerenas evangelizacia, aj vi kothe denas pe rom ka Del, gužem bolde manušen, bolde romen, aj vazdinisajla kothe khangeri, kaj sas o phral, o phuro, o pastoro Lolea, 9 berš pastoro. Vazdea pe vi kothe servitoro, amaro phral o Romek, kaj si žadžes pastoro kothe, aj pala kodola 9 berš boldea pe palpale ando Mannheim. Kana boldea pe palpale ando Mannheim, kerdea peski buči sar evangelisto, sa intrego Osteuropa, e Europa le lole thema phirelas, aj vi ande Latin Amerika intrego reslo phral, aj vi ande Amerika e bari, te žutil le phralen, kaj sas kothe vužem khangerea, numa te žutil le romen sar evangelisto, sar misionari. Sas les but podarki katar o Svinto Duho le Devlesko. Aj amaro phral sas vi desa zuralo ande organizacia vi ande Mondial, kaj reslo vi ando Komiteto Mondial, le Giorgesa, kaj sas maj anglal, ando Beisitz te bešel, ande sa kfealo skamin ando Komiteto Mondial sas akhardo. Aj kadea sar evangelisto phirdea but thema, aj vi ande Anglia sas, vi kothe kerdea o Del pa leste e buči, aj areslo ande jekh džes ži ande Kanada. Dav tume jekh džes lašo ando anav le Kristosko. Me bušovav Lolea, me sem jekh phral rom anda Germany, anda Njamco, 2 berš sem kače, kaj tradža ma o Del te avav te pričov o gospel amare romen ande Kanada. Aj o Del kerel peski buči, ande but manuš terne kaj aven kaj khangeri, kerel o Del buči. Ame same 30 same duvar ande khangeri, aj pogdata žas kal manuš, kal phral, te das duma lenca pa Del. Aj pačav ke o Del si kerel bari buči kače. Aj nais tuke Devla ke tradža amen o Del vi le phralen le laces, kaj akana sičarel ande khangeri sako Thursday, žojine, aj pravilo kače de 7-to šon amenca, aj kerel amenca buča ande khangeri, aj žučil ma man ando sičarimos kaj sičarel vo la khangerea. Aj kana boldea anda e Kanada palpale, avilo palpale ando Njamco sar misionari, aj evangelisto, aj čačes či jekh džela, či bari aj či cini, či žalas ando Njamco bi kadale phralesko. Bušol ke baro respekto sas les, aj angluno phral sas, jekh andal angluno kaj sas pušlo pe sako feloste, aj baro respekto sas les vi kataj khangeri, katal rom le phral le pheja, aj vi ande l manuš la lumnjake prinžardo sas kana mothonas savo Lolea, ke amende baj but Lolea si, savo Lolea, o Lolea o Rašaj mothonas leske, ke prinžardo sas sar o Rašaj. Kadea ta ži ande pasletno areslo o pastoro vo ande khangeri ando Mannheim. Tu san odpowiedzialny pala čiro trajo, čira familijako. Javesa te njeveres čorgindor le Devleska vorbasa. Atunči desa duma sar o Del. Rode zurales pala Del. Aj atunči Del akrisa. Aj servisardea ek skurto vremea sar pastoro ande khangeri ando Mannheim. Atunči akhardea les o Del peste ando raio. Hai djes shai phenas pa kado phral, pa leski familia, pa leski juvli, hai pa lesko ministero. Yek andal tsira si, kasavestar ministero te avel manushes katar o Del juvindo. O pastoro Kincho chaches ame pale te phenas but pa kodo phral, ke ek mundro phral sas, romgodjaver sas, hai akarda les o Del te servil le Devles. Pe koda vremia sas kado phral o pastoro Kincho barvalo rom, kado vo phendea mange korkoro, hai halia intrego mandjin barvalimo ande buchi le Devleski, ke strazom lea pe ande buchi le Devleski de sa zurales, yek andal phral sas kai mai mishto janel e vorba le Devleski, vi te aliarel la, vi te tlomachil la, te sicharel la. Anda kodo gelo de sa zor angle, hai servilas sar predikatoro ando Mannheim, porme polokhes kana avile le bersh kodola, araklea vi romen avreal andai kumpania amari, hai dine pe vi kothe le rom le Devleske andal rudoleschi. Kadiata putrdas kangeri, hai kerelas misioni kothe ando Offenbach, kai avenas le rom le Mihaia, le rudoleschi, le Lovarea, hai but bersh phiradea kothe e kangeri, hai kerelas e buchi le Devleski. Fugo vremia reslo vi ando komiteto o mondial. Kodo komiteto o mondial sas ek organizatsia, kai sas le internatsional rom phangle andre o Lulu, o Fardi, o Berto, o Gigo, o Jožo anda Belgia, o George anda Niamtso. Hai vi vo sas akardo kothe, ke importanto rom sas, hai jalas le phralensa andel but thema, vi ande la Americhin chal le paia, ande Amerika e bari, ande Latin Amerika, hai sas baro kompano le Fardesko, baro zuralo ministero sas kadale phrales. Kadiata servisarda sar pastoro, servisarda sar evangelisto, hai servilas vi sar ek rom kai sas ando komiteto mondial, romgodjaver kai janelas te phiravel e buchi le Devleski, hai fugo akarda les o Jesus peste, hai servisarda kado phral le Devles opral pa 15 bersh, ji 17 bersh, servisarda le Devles. Numa sas ek rom ilesko, ek rom zuralo ande peski buchi, ek rom vorbako, hai janelas te kerel e buchi le Devleski, janelas so mangel o Sfânto Duho, sas ek rom rudjimasko baro, inkrelas posturea, po 39 djes inkrelas posturea. Adjes amaro phral ka Jesus, numa ame sa inkras les ando gindo, ando ilo, amaro phral o pastoro Kincho, o servitoro le Devlesko. Mai sas ek phral, yek andal mai phure pastorea, servitorea, o pastoro o Pecha. Hai kamas te phenas pa lesko ministerio, numa mai anglal kamav te phenav chefalo manush sas. Vi o pastoro o Pecha sas ek rom kai avel andal Bologoni, andai vitsa lengi, hai pala leste sas e Kalina, pale andal Bologoni, hai o Pecha sas ek romgodjaver, ek rom divanosko, hai vi leske prichomata sas ke ashunenas leste le manush, vi le terne, vi le mai phure, hai andal pervi bersh kana gelo angle, gelo le pastorosa Loleasa ando Neuss, hai kerelas e buchi kothe le pastorosa le Loleasa. Pala uni bersh, kai kerde kothe buchi, ashilo lo le angle pastoro, hai vo mishchisailo yek foro mai angle, ando foro o Essen. Hai vi kothe lea kangeri, hai kerelas misioni le romenge. Bare misioni kerelas, ke avenas leste rom vi andal Americhi, akarelas bute goston, hai jalas e buchi le Devleski, hai kadia boldea vo vi kothe le pervine romen, hai baro sfintsimo sas, bare chudi, bare miraklurea sastarelas o Del kothe le manushen. Kadiata uni bersh beshlo kothe sar pastoro, hai boldea porme palpale ando Mannheim kai kangeri, sar predikatoro, te jutil ande buchi le Devleski le pastoros le Georges. Hai kamas akana te phenas vi kako, ke kothe kana avilo palpale hai servilas le pastorosa le Georgesa, avili ek vremia ando 2015, ta ashilas amaro phral, pastoro Pecha, ashilo pastoro la kangereako ando Mannheim. No important sas kaj šilo kote pastoro, ke kodea sas e angluni khangeri, haj vi le phral kote džinenas la sar e khangeri e angluni, anda kodo ašilo kote ande kodea khangeri pastoro, ži kana khardea les o Jezus peste khere. Kadea ta servisardea but berš ande buči le Devleski, haj but misioni kerdea, but sastimata, but mirakluria kerdea o Del pa leske vas, haj sas ek rom kaj džanelas pale te phiravel e misiona haj buči le Devleski kadea sar mangel o Del. Ande but thema reslo, pašte pe sa e lumnia phirdea pala e buči le Devleski, haj o Del čačes sas ande lesko ministry. Amaro phral o pastoro o Borka. Amaro phral o Borka si rom andal Likoni, haj pa jekh rig vi andal Džurkoni, haj vi kado phral si jekh andal maj phure pastoria, de anda gor ande pervo khangeri inke kaj servisas, kana inke nas e misiona ferdi jekh khangeri sas, haj kado phral servilas sar predikatoro, haj akhardea les o Del ande jekh džes ando berš 93.993, le pastoros al Mariosa te džan ande jekh than, te putren e khangeri ando Karlsruhe. Haj kerdea o Del pa lende buči, primisarde le rom e vorba le Devleski, dine pe manuš ka Del, bolde bute manušen, vazde pe but servitoria ande kodo ministry. Kadea ta bešlo vo uni berš sode bešlo le pastoros al Mariosa, o pastoro Mario ašilo angle pastoro kote, haj o pastoro Borka gelo sar evangelisto maj angle ande ek aver foro. Kote kaj gelo ande aver foro, ando Worms, dine pe but manuš ka Del, haj boldea bute manušen, haj kerdžili pale khangeri, haj phiradea vi kote e khangeri sar pastoro. Kodola rom ži adžes keren khangeri, phral si kaj si cinturia. Porme pala kodo sas sar evangelisto, haj boldea palpale ande khangeri ando Mannheim, haj pala uni vremea pale akhardea les o Del te maj kerel pale ek buči bari, ando Rastatt te ingrel e vorba le Devleski, haj te puterdžol khangeri. Vi kote kaj reslo, phiradea les o Del direkto ži kal manuš kodola, haj dine pe rom ka Del, bolde pe rom, haj mangle manuš vi te servin le Devles. Kana resle l manuš ži ando servimo, akhardea les o Del palpale, pale ando Mannheim sar predikatoro, haj e buči le Devleski žal angle. Ande sa leski buči maj but khangerea, vi direkt haj vi indirekt, servisardea amaro phral, de anda gor thodea butivar khangerea, te kerdžol pe misiona, te kerdžol pe buči le Devleski, haj vo si jekh andal phrale maj phure, vi andel berš, haj vi ande buči le Devleski, kaj o Del čačes manifestil pe pa leste. Amaro phral o Fardi, kamas akana te phenas pa amaro phral, pa lesko ministero o Fardi. Uni manuš phenenas leske pe kodea vremea vi brat, haj amenge lo prinžardo sar Fardi. O Fardi si o šav le kako Koleasko, haj la bibia Kručako, pale rom andal Džurkoni, andal Rusalinoni. Haj vi vo sa kadea, ke vo si o čačo phral kata pastoro o Lolea, sa kadea inke maj anglal sar o pastoro Lolea boldea pe vo. Žunem kaj khangeri boldea pe, kaj misiona kana kerdel cinturea, le gaže, le rom, ando 78-to berš, sas vo jekh andal anglune kaj boldea pe. Haj o Fardi sas kana godi kaj phenelas amenge ke vo si evangelisto. Evangelisto bušol, ka aver dželas sar pastoro, evangelisto bušol kaj phirel, kaj žal, kaj rodel manušen, te phenel lenge o evangelium, pa skepimo haj pa sastimo. Haj čačes kadea kerdea, le pervi berš servilas sar predikator ando Mannheim, atunči akhardea les o Del ando berš o 90-to, 91-to, akhardea les o Del sar evangelisto ando Ungro. Haj kote kaj gelo ando Ungriko, ando Budapest, kerdea o Del čačes ek bari buči pa leste, ke ži adžes si ande kodo ministero but khangerea. Kamav te phenav tumenge mij rom kaj avile ande lesko ministry ka Del. But predikatorurea, pastorurea, khangerea kerdžile ande kodea vremea kaj gelo ando Ungriko. But phral amare žuti sas les paše, avelas leske žutimo amendar anda e misiona anda Njamco, numa e phari buči, e bari buči kerdea la vo ke bešlo opral pa 20 berš bešlo ando Ungro. Haj žalas vi kal rom le barvale, vi kal rom le čorore, Haj halea čačes baro čino, halea vi baro kapitalo, halea but love ande kodea buči sar evangelisto. Haj servilas pe o Del pa leste, ke našenas beng kana rudžilas, manuš sastionas, manuš liberinas pe, lancurea šindžonas, kana žanas le Rom lesa gosturea te dikas so kerdžol pe kote, čačes phenav tumenge ke e zor le Devleski phirelas lesa, haj e zor le Devleski nakhelas pa leste, haj čačes arande purani vremea ando Akto kaj ramol, o vast le Devlesko sas lesa. Haj avel ženenca kaj žanas lesa, kaj žutinas les, ke but žene žutisarde les but berš ande kodea buči. O vast le Devlesko sas kote ando Ungro. Haj kadea bešlo vo but berš, opral pa 20 berš ando Ungro, haj servilas sar evangelisto. Ande kodea vremea avilo Atunči palpale, pale phanglea pe ande khangeri ando Mannheim, haj servil Ded Atunčara ande but thema maj angle sar evangelisto, haj zuralo phral si ando Del o živindo. Le berš le 88 mučisajlam ande ek foro, jekha kumpaniasa, maj but Rom sas kote, haj kote bešasas paša ek foro kaj bušol Gießen, haj vi kote žanas čirvimata, žanas bolimata, phirenas kal thana l svinci, haj mištalerenas pe l Rom ande peski religia. Le Rom mišto trainas, či kamav te phenav barvale, čore, numa desa mišto trainas, muro dad sas ek Rom kaj drago sas leske te phirel thema, haj kadea gelea o trajo maj angle, maj sarama ke kotar avileas o pastoro kaj maj palal kerdžilea pastoro, pastoro Kinčo, avilea o pastoro Lolea, o pastoro Fardi, kodola sas lenge pervi vremi kaj lenas te miščin pe ande l khera te anen le manušenge vorba le Devleski, ke na atunči sar akana l bare misioni. No aresle von amende kote ando kher, ame bešasas ande gav, kado sas o 82., 83. berš, ande foruca ande gav bešasas but familii jekh paša kavreste. Kadea ta kana avile amende kote kal khera, geli e vorba le Devleski ande le Rom pale kado te thas ame mila ande ek than, te phiras ande ek than la misionasa, vužem kote maj puterdžile džala, vužem von žan kadale dromes angle, vužem vi maj but žene si. Aj pale muro dad aj e kumpania kaj sas amenca kote, inklisten lenge sporio, aj phende ke von kado drom či len. Kote sas lenca vi o Heinzmann. Pale avel ek džela ke kerdžol ande muro trajo, sar šavoro, ke tradeas amenge o Heinzmann pe kodea vremea gažen anda e khangeri. Te sičuvas, te džinas aj te ramos. Sas ek rakli, e rakli kodea bušolas Anke, sar adžes sarav, aj kodea rakli thodea pe sama voj haj lakide, te anen ame matorasa, te ingren ame ke škola, te ramosaras, te džinavas. Aj mure veri, mure vari, amari familia, mande si but veri, but vari, bari familia sam ame, but glati, but šavore samas atunči, vužem maj barore sam. Aj či žanasas te džinas, te ramos. Kadea kodea rakli sičardeas ma man, ke kheravelas e Anke, te sičuvav, te džinavav. So sičardea ma sas o Johannes 3:16. Te sičuvav, te džinavav les, aj te ramov les. Kadea de zor kamlea o Del la lumea, ta dea peske jekhe šaves, kon godi pačala ande leste te na avel hasardo, numa skepime aj trajo te avel les. Vorta kodo verso sičardeas ma, aj kaj sičardea ma e rakli kodea te džinavav aj te ramov, avelas la matorasa pal amende, aj ingrelas ame kaj khangeri. Kaj khangeri kristianicko. Ek data vi peste khere ingerdeas ame, mure veri čhorde but dželi anda la raklea ko kher, phabardeam o kher pe late, deam jag vareso aj phavulea o kher pe late. Kadea ta mange ando gindo ašilea vi o Johannes 3:16, aj vi e rakli kaj sičardea ma te džinavav, but maj phuri sas mandar e rakli. Aj pe kodea vremea či aljardem me, adžes kaj bolda ma palpale da ma gindoe, o vast le Devlesko si ande kadea džela. No, ži pe kodea vremea ma nas ame kontakto vovsem ka le Rom ando Mannheim pe džela khangereaki. Pe džela l trajoski jo, ke mala džuva sas kal abeva, kal pačiva, kal merimata, kal špiti. Mala džuva sas vi kana kana ande aver buča, numa na ande la khangereaki buči, ke muro dad kado či kamelas, aj vi e kumpania kaj traisas ame, vužem ando Darmstadt, ande kaver foro mučisajlam, či kamleam kadea džela. O 86. kerdžol ek bari buči. Ando 86. inke sam ande l 80. berš, avel mange ek suno, ando suno kodo dikav, Ek muy baro, sar ek muy anđelosko, numa šorparne, balparne, ek dživ baro sar o sumnakaj, butivar phendem me kado testimonio. Aj anda lesko muy anklel ek vast, ande kodo vast anklel ek Biblia. Aj sar anklel e Biblia anda kodo vast, me astarav e Biblia koda, lav la, avel mange glaso, avel mange akharimo, kaj akharel ma o Del o Svinto, te dav ma leske, akharel ma o Del vi ande buči. Akharel ma o Del ando ministerio, akharel ma o Del te serviv les, aj sikavel mange ek sumnakuno dživ, but dživ, aj me čhidavas kodo dživ, aj phenda mange o Del, pe sa e lumnia si te ingres mu vorba, si te ingres o evangelio. Kado suno sas ma ando 86-to berš. Kana vuščilem pe diminiaci, avile gaži amende, aj marda ka vudar. Konik nas khere anda muro familia, me simas ek ženo. Aj marda e gaži ka vudar amaro, puterdem o vudar, aj mothol mange e gaži istoria. Ke vi vo la kristianka, lako gažo servitoro, pastoro, čhinda peske rakleske ek Biblia, peske šaveske, aj la o raklo šuda e Biblia ando gunoj, ambolda pe o raklo aj gelotar kheral, našlotar. Aj phenel koda gaži: či žanav so te kerav la Bibliasa. Avila la kado gindo ando ilo, te avel amende, te del la amenge podarka. No vo kaj dikhel ma anzarel o vas, e pervo džala so kerda e gaži, anzarel o vas, aj del ma koda Biblia. Sa khuvalo sar dikhlem o vas anda muy kaj anklel le anđelosko, aj del ma e Biblia, kada khuvalo dikhav sar del ma e gaži koda e Biblia. Aj thav o vas pe Biblia, aj lav e Biblia. Aj kerđa mange ek džela, ke prea kurios, prea šodo sas mange o suno, aj gaži kaj avili la Bibliasa, aj puterdem e Biblia, de anda e pervo patrin. Aj džinadem kodo džes 12, 13 časuria. O kaver džes sa kada 12, 13 časuria. Aj desa, desa cira halem, aj phenav tumenge so kerđila mange ek džela šodo. Či birisardem te dav duma te putrav muro muy. Trin šon. Trin šon vovsem či birisardem te putrav muro muy. Muro dad šokisajlo, muro familia gindinas ke dilajlem, ingrenas ma kal doktoria, ke či birivas te dav lenca duma. Čačes či birisardem čo muy te putrav trin šon. Feri so birisardem te peav, var te thav vareso ando muy. Ande kodola trin šon, bolđilem ando Svinto Duho. Palal trin šon kodola. Bolđilem ando Svinto Duho, aj davas duma pe aver šiba. Vi mange sas šodo koda džela ke dav duma pe aver šiba, aj gelem tar palpale kal gaže, aj pučlem le gažen so si kado manuša ke dav duma, aj či aljarav so kana rudži ma. Aj phena mange o gažo, kado si o bolimo ando Svinto Duho, o Del akhardas tut. Kada puterdem ame kodole gaženge, aj phenem le gaženge muro ilo, aj vi muro akharimo. Strazom linem al gaže, aj phendem tumenge e škola kaj sas ando Schloss Naumburg ando Hanau, vužem paruvda pesko than, aj kaj kerdel gaže koda škola, ando Darmstadt si koda škola, žadžes, bereja bušol, aj sa kodola gaže si, pale kaj avile kaj dine ma e Biblia, aj akharen ma le gaže akana, te žav lenca kaj škola, kote kaj si centrala, o centrum, pe sa l khangeri ande sa o Njamco, sa l gažengo, aj gelem le gaženca, phangle ma kaj khangeri, aj kada phiravas kal gaže kaj khangeri, de anda 86-to, 87-to, vužem le gaže thon ma peste ande l khangeria, te predikiv, te phenav e vorba le Devleski, aj me ande muro pačamo, ande muro ilo, phenav e vorba le Devleski, de anda 86-to, po 87-to vužem, phenav la ka muro familia, ka muro phral, ka muro pheja, muro dadeske, muro dake, muro mameake, muro kakenge, muro sokroske, muro bibiange, muro veronge. Aj akana kerđol šuda džela ke me aljarav ke koda zor phirel manca. Kada sar me phenav lenge pa Del, roven le manuš, den pe ka Del, putren pesko ilo, rudži ma lenca, aj polokhoros, polokhoros, ingrav le vi kaj khangeri e gaži kaj. Na savoren, numa l pervi žene, muro veri, muro phral, muro pheja, muro dad, muro dej, aj kada polokhoros den pe manuš ka Del, aj kerđol e buči, pričov kal gaže, rudživ le gaženca, aj ande ek džes sas te avel ek bolimo. Kana sas te avel o bolimo kodo, či pospijisardem te aresav ka bolimo le gažengo andal matori, anda trafiko, boldav la matorasa aj čidav ando gor. Aj čidav ando gor aj pušav le Devles: Devla, phenav, sostar či arakhav, či malavav ka bolimo, či pospijiv. Me kote te bolen ma l gaže. Aj del manca duma o Del sar me akana tumenca, aj phenel mange o Del: Na. Či kamav te bolđos kathe, ke kamav čo bolimo te avel ek semno ande misiona e romani. Aj me phenav le Devleske ke žanes, Devla, ke či žav me kote, kai si le Rom, ke pe kodea vremea sas ferdi yek khangeri ando Neamtso, ando Mannheim. Nu janasas ame kes khangeri, ma me janavas vi ke o muro dad pe kadea djela chi kamel kothe kal Rom, chi kamel kodo drom, chi kamel kodea buchi, ai mange dosta sas, ke trago sas mange l gajenca, buja muro familia, vi Silvia phirel manca kal gaje kai khangeri, janav le gajen, phirav kai škola, e teologi škola kai phirav kal gaje. Ai phenel mange o Del: na. Ker angle buchi, me preperiv tu kathe, numa preperiv tu po ministero maškar le Rom. Ai kamav cho bolimo te nakhel maškar le Rom, kodos te avel ek semno kanda e misiona e romanisa. Ai kana phendea mange o Del kodea buchi, me klem te jal kadea angle. Kadea ando 86-to, 7-to, 8-to, 9-to, bešlem le gajenca, vi pala kodo bešlem me but berš mai le gajenca paralel, numa ando 89-to, ando DDR-Zeit, ame phenas pe kodea vremea DDR vremea, ke puterdjila o Neamtso erik ando DDR-o. Kadea sikadea mange o Del atunči, dea manca o Del duma, phenea mange o Del te jav ando Mannheim ke khangeri, ke gata preperisardea ma pe kodea vremea. Pe kodea vremea aresleam ando 89-to, aresleam ande khangeri ando Mannheim. Kala sas le posledni vremi katar o 80-to. No kana gelem me kothe, ingerdem vi muro dades, ingerdem muro sokros, muro niamon, amare manušen, sa konvertime sas, dine pe von pesko traio ka Del. Numa phangleam ame le phralenca, le Georgesa, la khangereasa ando Mannheim. Kadala si le vremi le posledni andal 80-to das kothe andre. O Del te sfintsol tume. Magda, ta kamav te phenav ke drago sas mange te kerav kadea reportažo ande kadea dokumentacia, kado sas o pervo part kai sikavela amenge le 70-to berš, hai o part katar o 80-to, kai lel pe buchi le Devleski ando Neamtso. Dikhleam ke amaro phral o Georgi de anda 73-to berš lo oficiel sar predigatoro thodino katar phral o Neamtso, gajo pastori o Gerhard Heinzmann. Hai dikhas akana ke amare Rom le Neamtsoske o pervo manuš kai del vi ando servimo si amaro phral o Laci, o shav le kako Lajošesko, o njepoto le kako Savasko. Porme vi amaro phral o pastoro Kolja, o Korea, vi vo lo yek anda kadala anglune kai servilas le Devles anda amare Rom, maškar amare Rom. Hai kamas te sikavas tumenge ande kadea dokumentacia so dikhlen, sa le jenen kai si le anglune manuš kai phenas, sar pala mande akana dikhen kacha buchuma, o kašt, ai palo khores jal opre, ai puterdjon e krenži, o branch, kadea si de anda gor lel pe buchi le Devleski, yek buchuma. Anda yek data astarel o buchi le Devleski, numa si mai but krenži, kai keren intrego kopač, intrego salka. Kadea anzardea o Del e khangeri peski, maškar le Rom ando Neamtso. Kado sas o pervo part, kai sikadeam tumenge andal 70-to, astardas andal 80-to, a intrego dekada, ji ando 90-to. Akana palo khores phandavas, hai sar kai dikhlen, sa kadala jene sas kai mišchisardea lenca o Del e buchi peski ando Neamtso. Kado sas de anglune 80-to, ande sa le 80-to. Me avilem o mai posledno anda sa kadala phral, ke ando 86-to berš akhardea ma o Del ando servimo, e phral sas but mai anglal mandar, ke de andala gor le 80-engo, aba palo khes yek po yek, yek po yek, yek po yek denas vi ando servimo. Ando 82-to berš sas sa le phral inke kandidaturea, ai sas aba 40 jene bolde ande khangeri ando Mannheim, kai sas o pastoro o Georgi. Ai palo khores barili vi e khangeri, ke svako berš janas mai but bolimata, ai pale phenav, sako jeno si yek patrori, yek krenža, kai kerel intrego salka, intrego kopač, ande buchi le Devleski. Kadea bariol e buchi le Devleski, ai dikhlen ke khanchinas ande ek baro spektaklo, o mai baro spektaklo sas ke o Del avel ando traio le manušengo, le Romengo. Kodos o mai baro spektaklo. Kothe dikhas o vast le Devlesko sar puterdjol sa kadea buchi pala e zor le Devleski. Anda kodo te žutil tume o Del, kai dinen tumenge kai chi gavda, te dikhen andal 70-to sardas, trego dekada 80-to, aj te janen ke vi le jene kaj amborim tume bistren var le anava, var ajes chi mai janen, var ajes nai kola jeneas buren. Ke koda vremea sas bari chaja, baro udar, te shai anzarel pe e kangeri le Devleski maškar amare Rom, ando Njamco. No te jutil tumenge o Del, aj te svintsol tume o Del, ande kado pervo part kaj diklen sar lea pe buchi le Devleski.